Schéine gudden Owend, häerzlech wëllkomm alleguer. Mir sinn immens frou, dass dir zu sou vill heihinner komm sidd. Ech giff iech eis Moderatrice fir haut den Owend virstellen, dat ass d'Jeanne Chomé. Si ass Psychologin, Psychotherapeutin, mécht Trauerbegleedung, mécht Supervisioun, begleet Gruppen, laangjäreg Mataarbechterin vun Omega 90 a si ass Enseignante op der Uni Lëtzebuerg. Doriwwer eraus leidenschaftlech Hobby-Imkerin a Gäertnerin. Dir gesitt also, eng Persoun, déi ganz no beim Liewen ass. Duerfir hu mir si gewielt. Mir si ganz frou, dass si mat eis ass. An éier mer elo giffen ufänken, giffe mer de Clip Synodal kucken. Fir déi, déi elo net gutt hannen um Récke sinn, déi missten sech vläicht elo kuerz ëmdréinen. Bonjour à tous! Léif Leit alleguer! Zesummen ënnerwee sinn. D'Vollek vum Herrgott zesummen um Wee, um Wee vum Liewen. Mir freeën eis dorobber, dee Wee mat Iech ze goen. Wéi kann eis Kierch méi lieweg sinn? Ma virun allem, datt matenee geschwat gëtt. Ka jiddereen op deen anere lauschteren. I think Catholic needs a reformation. Mir all missten eis änneren. A mat eis zesumme kann dann d'Kierch sech veränneren. An dat mer dowéint dem Chrëschtentum en neie Schub ginn. Et ass also en neien Depart, dee mir zesumme maachen. An ech giff Iech bieden, mat mat. Eis Equipe Synodale luet Iech all an. Mir lauschteren dir no. Now it's your turn to participate. Komm mir sinn alleguerten derbäi bei dësem Rendez-vous mat der Zukunft. Soen Iech Merci fir Är Participatioun. Schéine gudden Owend. Ech hunn dee Clip och fir d'éischte Kéier gesinn. Ech fannen ass richteg flott gemaach, ganz lieweg. Häerzlech wëllkomm. Ech kann och de Mikro umaachen. Ass dat besser esou? An esou? Okay. An esou? Also häerzlech wëllkomm zu dësem ganz besonneschten Owend, zu dëser Assemblée présynodale. Ech begréissen onsen Äerzbëschof Monseigneur Jean-Claude Hollerich, de Weibëschof Monseigneur Léo Wagner, net de Leo, mee Léo, Sachia. Sidd der alleguerten daf oder sidd Dir esou lues? An de Generalvikar Abbé Patrick Müller. All déi Leit, déi hei un deem présynodale Prozess deelgeholl hunn, d'Force vive vun der Kierch, an natierlech och all d'Vertrieder vun der Zivilgesellschaft an all déi, déi hei ageluede sinn an zu kengem vun deene Grupp gehéieren, esou wéi ech. Oh, lo ass et besser. Dat war awer net mäin Mikro. Sou, et ass mir op jidde Fall eng Éier, fir dësen Owend mat Iech zesummen, jo, duerchzestoen, ze begleeden. An ech géif Iech proposéieren, Iech elo d'Wuert weiderginn un den Direkter vun der Sainte-Sophie, den Här Simonelli, an d'Madame Sioun. Gesitt, ech hunn de Wuert richteg ausgeschwat. Géif ech ganz gären Iech awer den Déroulement vun dësem Owend virstellen. Mir komme fir d'éischt emol un e Moment vum Gebiet, musikalesch ënnermoolt vum Michele Camposeo. Ech hu laang gebraucht, Michele, fir net Composeo ze soen. Jo, dat ass net evident, ne? Uschléissend wäert d'Equipe synodale hir Synthees vun de Questionnairen virstellen. Dir kritt dann dono d'Geleeënheet, Iech a klenge Gruppen zesummenzesetzen an Iech auszetauschen. An dann an engem vun engem schéine musikalesche Intermezzo vum Michele wäert der Iech erëm zeréckfannen am grousse Plenum, fir dann Är Froen an Är Ideeën zesumme mat der Equipe synodale auszetauschen. Sou, an zum Schluss wäert onsen Äerzbëschof nach e puer Wierder un Iech riichten a mir beendegen mat Gebiet a Gesang, natierlech ëmmer nach begleet vum Michele Camposéiert, deen huet och extra eppes fir ons komponéiert haut den Owend, mee dozou komme mer nach. An den Ausklang ass dann mat engem gudde Patt a Maufel. Also, sou, da ginn ech elo ganz. Simonelli bieden, d'Wuert ze ergräifen. Den Här Simonelli ass Direkter vun der Sainte-Sophie. Merci. Merci. Also et ass och fir mech eng ganz grouss Éier, Iech alleguerten hei bei eis an der Sainte-Sophie ze begréissen an op deem Owend vun der Assemblée pré-synodale hei. Et ass e spezielle Raum, och wou mer Iech haut empfänken. Dat ass nämlech d'Kapell Saint-Pierre Fourier. An de Saint-Pierre Fourier, dat war de Grënner vun der Congregatioun Notre-Dame, dee viru grosso modo 400 Joer den Uerden, also d'Congregatioun gegrënnt huet an domadder och eis Schoul gegrënnt huet. An an deem Zesummenhang wäerte mer a 5 Joer, dat heescht vun 2027, et 400-järegt Bestoe vun der Sainte-Sophie och hei zu Lëtzebuerg feieren. Dat sinn a 5 Joer. Ech ka jo awer schonn e bëssche Reklamm maachen. Et ass och net déi éischt Kéier, wou d'Sainte-Sophie am Zesummenhang mat der Synod steet. Well genau viru 50 Joer, an zwar 1972, war eng Synod, ech mengen, ech war echt. Ze erklären, dat wësst Der alleguerten, war eng Synode diocésaine vun 1974 bis 1981, déi hei zu Lëtzebuerg getaagt huet, an déi ass an der Sainte-Sophie empfaange ginn. An dat ass, huet och, wéi gesot, an engem Sall hei stattfonnt. Dat war net an enger Kapell. Déi Kapell hei gouf virun 3, 4 Joer gebaut an den Här Äerzbëschof huet se och geweit. An mee déi an der Zäit, 72, do hat mer en, ech net, ech war net dobäi, do war en Turnsall, deen ass ëmgebaut ginn, ëmfonctionnéiert ginn, fir do d'Membere vun der Synod do ze empfänken. An de President vun eisem Verwaltungsrot, den Här Albert Hansen, dee war och dobäi, deen huet och dodrunner deelgeholl, an den eisen Aumônier, eise laangjäregen Aumônier, deen awer dëst Joer eis, also mat der an d'Pensioun gaangen ass, den Henri Hamus, deen huet och als jonken Theologiestudent, Ah, do ass en, den Här Alex, huet och als jonken Theologiestudent dorunner deelgeholl. Also dat wëllt heeschen, deen haitegen Owend steet awer schonn an enger gewëssener Kontinuitéit, wat de Synod hei zu Lëtzebuerg ubelaangt. An an dësem Sënn wënschen ech Iech alleguerten, wënschen ech eis alleguerten eng flott Reunioun an och e flotten Owend an der Sainte-Sophie. Villmools Merci. Dat wor e spannenden an interessante Réckbléck. Do si ganz vill Informatiounen, déi ech selwer net hat. Merci villmools, Här Simonelli. An elo ginn ech d'Wuert weider un d'Sandy Sioen. Hatt wäert iech e puer Wierder soen zum Thema Synod. Un avenir, un rendez-vous avec l'avenir huet virun allem mat de jonke Leit ze dinn, déi och wichteg Idee si vun dëser Synod. Merci. Gudden Owend alleguerten dann och vu menger Säit. Ech begréissen Iech alleguerten ganz häerzlech op eiser Assemblée pré-synodale. Ech hunn déi grouss Éier den Owend als jonke Member vun der Equipe synodale virun Äech schwätzen ze kënnen. Vill Jonker hunn um synodale Prozess deelgeholl an hunn hir Meenung an hir Visioune fir d'Kierch matgedeelt. Si hunn d'Chance ergraff, fir en Deel vun de Verännerungen ze sinn. Wärend dem synodale Prozess ass oft iwwer d'Zukunft vun der Kierch geschwat ginn. Déi Jonk bilden e ganz groussen Deel vun dëser Zukunft. Wéi de Rapport beweist, si souwuel ech wéi och aner Jonker der Meenung, dass d'Kierch méi oppe muss ginn. Oppen fir d'Priistertum vun de Fraen, fir d'LGBTQ-Plus-Gemeinschaft, fir déi Gescheeten an déi erëm Bestueten, fir d'Bestietnis vu Paschtéier a sou weider Déi Jonk gesinn hir Roll am Kampf fir d'Gläichberechtegung vun all de Mënschen. U sech hu mer dach alleguerten déi selwecht Wäerter, Nächsteléift, Verzeien, Respekt, Gläichberechtegung, fir nëmmen e puer Beispiller ze nennen. Een anere wichtege Punkt fir déi Jonk ass d'Kommunikatioun an d'Participatioun. Si sinn der Meenung, dass Kommunikatioun ënnert de verschiddene Persounen och ausserhalb vun de Gottesdéngschter stattfanne muss. Si hu verschidden Iddien uginn, wéi een d'Bezéiung tëschent de Mënsche verdéiwe kann. Ausserdeem wënschen sech déi Jonk méi Participatioun, si giffe gäre méi aktiv deelhuelen an eng Roll an der Kierch unhuelen. Verschiddener froen sech villäicht, firwat ee grad op déi Jonk lauschtere soll, wa grad déi Jonk sech oft net mat der Kierch identifizéieren an och quasi net an d'Kierch ginn. Fir mech ass d'Äntwert op dës Fro ganz kloer, Well ouni déi Jonk gëtt et iergendwann keng Kierch méi, an ouni déi Jonk gëtt déi frou Botschaft vu Christus net un déi nächst Generatioune weiderginn. Wann der ronderëm iech kuckt, da mierkt der bestëmmt, datt den Owend keng, bis bal keng Jonker hei sinn. An trotzdeem solle mer op déi Jonk lauschteren a si froen, wéi mer déi Jonk méi an d'Kierch abanne kënnen, well si sinn d'Zukunft. Ouni d'Jugend vun haut gëtt et keng Kierch fir moar. Merci Sally fir déi spannend, interessant a virun allem erfrëschend Jugendlech Wierder déi s du hei un ons, jo, Assemblée geriicht hues. Dat hues du scho gesot, du drécks e bësselchen d'Moyenne vum Alter. Gott sei Dank. Voilà, villmools Merci nach eng Kéier. Sou, a mir kommen elo zu engem Gebietsmoment, ier mer dozou kommen, Här Theves, falls ech vergiess hunn, nach a menge Begréissungswierder d'Force vive vun der Kierch ze ernimmen, respektiv d'Vertrieder vun der Zivilgesellschaft, da wëll ech dat hei nach elo, also entschëllegt, falls mer dat iergendwéi verduerchgaangen ass. Sou, mir kommen elo zu deem Gebietsmoment. Den Här Theves ass President vun der Communauté Vie Chrétienne Lëtzebuerg a wäert iech elo duerch eng Meditatioun begleeden an natierlech och eng Kéier ënnermoolt vum Michele Franco Seeler. Voilà, ce soir nous sommes réunis essentiellement pour écouter. Écouter bien sûr la présentation de synthèse, mais aussi pour nous écouter mutuellement. Parmi les choses que nous allons entendre, il y aura certainement des choses qu'on nous réjouira. Certains qui nous plairont moins, d'autres qui nous irritent. Ne jugeons pas trop vite. Saint Ignace, dans ses exercices spirituels, invite à présupposer que tout homme vraiment chrétien doit être plus disposé à justifier une proposition obscure du prochain qu'à la condamner. S'il ne peut la justifier, qu'il sache de lui comment il la comprend. Mais avant tout, nous sommes réunis pour nous mettre à l'écoute de l'Esprit Saint. Pour ce faire, mettons-nous en présence du Seigneur. Alors, au soir de cette journée, je vous invite à vous asseoir confortablement sur votre chaise. Fermez vos yeux et écoutez, écoutez votre souffle. Écoutez comment vous inspirez puis expirez. Ne portez plus d'attention au tracas de la journée. Laissez le calme s'installer lentement. Votre dos est confortablement adossé contre le dossier de votre chaise. Imaginez que vous êtes assis sous un arbre, le dos adossé contre son tronc. Je contemple cet arbre en dessous duquel je me suis assis. J'utilise tous mes sens. Je sens la rugosité de l'écorce dans mon dos. Je vois l'ombre qu'il jette sur moi. J'entends le bruissement des feuilles agitées dans la brise du soir. Je peux éventuellement sentir ses fleurs ou goûter ses fruits. Quel est cet arbre en dessous duquel je me suis assis Suis-je assis sous un arbre fruitier Est-ce un arbre jeune qui vient d'être planté et en dessous duquel je dois encore attendre la quatrième année? avant que je puisse profiter de ses fruits Ou bien est-ce un arbre planté depuis des générations, dont je profite au fil des années, bonnes ou moins bonnes Ou bien mon arbre n'est-il qu'un petit buisson en-dessus duquel je dois m'étendre pour avoir un peu d'ombre Suis-je comme Élie, découragé en plein désert, sans espoir de vie? Suis-je assis sous un chêne, comme Abraham à Mambré, fatigué par la chaleur de la journée, mais en attente de la réalisation de la promesse de Dieu, à espérer contre toute espérance et prêt à accueillir l'inconnu avec générosité. Je me contemple moi-même, assis sous l'arbre, sous le regard bienveillant de Dieu aimant. Dans cette contemplation, nous voulons maintenant nous laisser transporter par le chant du Nada te turbe. Et j'inviterai chacun de vous à participer, même à plusieurs voix. Laissons-nous transporter. Le texte, vous l'avez sur vos feuilles. Komm, Hellege Geescht, wa Strapazen a Stierm opdauchen, wann de Wand vun der Wüst oder vum Ongléck opbléist. engem Suerge mécht, a wann d'Laache vun deenen, déi Spott dreiwen, triumphéiert, verwuerzel meng Léift an de Quelle vum Glawen, an näischt wäert mech erausrappen. Vem Espírito Santo, faz de mim uma árvore sólida e habituada ao vento, uma árvore cuja seiva brote das raízes do coração. Pois os homens e mulheres precisam tanto de árvores vivas, da paz, da frescura delas. Come, Holy Spirit, strengthen in me the inner man, that by faith Christ dwells in my heart. Root me in Jesus, day after day, so that the fruits of my life may taste like his alone. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Römer. Denn wir wissen, dass die gesamte Schöpfung bis zum heutigen Tag seufzt und in Geburtswehen liegt. Aber nicht nur das, sondern auch wir, obwohl wir als erstes gerne den Geist haben, auch wir seufzen in unserem Herzen und warten darauf, dass wir mit der Erlösung unseres Leibes als Söhne offenbar werden. Denn auf Hoffnung hin sind wir gerettet. Hoffnung aber, die man schon erfüllt sieht, ist keine Hoffnung. Denn wie kann man auf etwas hoffen, das man sieht? Hoffen wir aber auf das, was wir nicht sehen, dann haben wir aus in Geduld. So nimmt sich auch der Geist unserer Schwachheit an, denn wir wissen nicht, was wir in rechter Weise beten sollen. Der Geist selber tritt jedoch für uns ein, mit unaussprechlichen Seufzern. Der die Herzen erforscht, weiß, was die Absicht des Geistes ist. Denn er tritt so, wie Gott es will, für die Heiligen ein. Wir wissen aber, dass denen, die Gott lieben, alles zum Guten gereicht, denen, die gemäß seinem Ratschluss berufen sind. Noster, qui es in coelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in coelo in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et pour terminer, prions tous ensemble, chacun dans sa langue, de notre Père. Wor e ganz schéine besënnleche Moment. Merci villmools un iech alleguerten. Ier ech elo d'Wuert weiderginn un d'Equipe, géif ech gären deejéinegen vun iech, déi se nach net kennen, d'Membere virstellen. Autonomen feelen allerdéngs 3 Leit krankheetsbedéngt an si sinn awer iwwer de Livestream haut den Owend zougeschalt. Ech fänken un mat den zwee Co-Responsabel vun der Equipe synodale, D'Josiane Mirkes, si kënnt aus dem däitsche Grenzgebitt a mécht säit iwwer 30 Joer Paraarbecht, aktuell an der Par Iechternach San Willibrord. Si ass ausgebilden Aumônière, soen ech elo, fir eeler a krank Persounen an si ass och Referentin vun der Gesondheetspastoral säit 2021. De Jean-Louis Zeien ass Responsabel um Niveau vum Äerzbistum fir den Enseignement a besonnesch fir d'Organisatioun vun de kathoulesche Reliounscoursen an der Europaschoul, ausserdeem fir d'Relatioune mat de kathoulesche Schoulen a fir d'Office scolaire Culture, Religion, Tradition an den ëffentleche Primär a Sekundärschoulen, fir nohalteg Entwécklung. Ausserdeem ass de Jean-Louis Generalsekretär vun der Commission Justice et Paix. D'Elena Schmit ass Kanonistin a schafft am diözesane Kierchegeriicht, ass Sekretärin am Büro vun de Mariagen. Doriwwer eraus mécht si punktuell Missioune fir d'Administration vun der Diözes an aktuell ass si Sekretärin vum Groupe synodal. D'Clotilde Lacoste ass haut den Owend entschëllegt, si huet Examen. Si ass Studentin an de Sciences Po, also an de Politikwëssenschaften zu Bonn. Si kënnt vun Dikrech an gehéiert dem Conseil des Jeunes vum Äerzbistum un. Si entschëllegt haut den Owend, si ass dobäi. Gudden Owend, Sandy, hoffentlech héiers de ons. Dann den Abbé Daniel Grau ass och krankheetsbedéngt haut den Owend net do. Hien ass Curé-Modérateur an der neier Par Dräilännereck Musel a Ganer Saint Nikolaus an huet en Equipe vun Pastoral vun 23 Dierfer. Ausserdeem ass hie Vizepresident vum Conseil presbytéral. Père Daniel Sanvaux, ebenfalls dozougeschalt, krankheetsbedéngt net dobäi, ass spirituelle Beroder vum Klerus an de Laien, déi am Déngscht vun der Kierch sinn. Hien ass ausserdeem kierchlechen Assistent vun der Gemeinschaft Vie Chrétienne a Supérieur vun der Maison du Christ um Belair. De Pedro Rui da Silva, hien ass Paschtouer a Member vun der Pastoralequipe aus der Par Sainte-Ephanie vun Esch-Uelzecht. Ausserdeem ass hie Referent fir déi spirituell a pastoral Begleedung vun de portugisesch schwätzende Gemeinschaften aus dem Süde vum Land, notamment de portugiseschen, kapverdianeschen a brasilianesche Matbierger. Hien ass Scalabrien, pardon, Scalabrinien, dat heescht hie gehéiert der Kongregatioun vun de Missionären vum Saint-Charles un an ass aktuell Supérieur vun dëser Kongrenioun zu Lëtzebuerg. D'Equipe synodale, ech wor zumindest e bësselche mat als Beobachterin dobäi, huet an deene leschte Méint an onzielege Stonne mat vollem Engagement sech un d'Auswäertung vun der Equipe ginn. Oh, Sandy, hunn ech dech vergiess? Kee Problem, guer kee Problem. Wou ech esou schlofseg däin Numm richteg hat. Sandy, du bass hei geschéckt ginn. Sandy, stell du dech vir. Nee, do bass du. Entschëllegt. Guer kee Problem. Merci. Sandy Hottel ass der Par vum Franz vun Assisi, Déifferdeng. Si ass Enseignante am Préscolaire zu Déifferdeng an ass Member vun de Lëtzebuerger Guiden a Scouten. Guer kee Problem. Also, d'Equipe synodale huet sech onermiddlech un d'Auswäertung vun deene Questionnairen drugemaach an ech proposéieren hinnen elo, Hir Synthees ze presentéieren a wann der wëllt, ginn ech iech hei de Mikro eriwwer, da braucht der en net ze halen. Wat haalt der dovun? Jo, fir d'éischt wëll ech Iech alleguerten am Numm vun eiser Equipe synodale e grousse Merci soen. Merci, datt Der haut den Owend hei bei eis sidd. Dës Versammlung ass elo d'Geleeënheet, wéi mer et elo just gemaach hunn, fir gemeinsam ze bieden, fir awer och mateneen an den Echange ze kommen iwwert dee Rapport, awer och iwwert déi Erfahrungen, déi Dir an deem synodale Prozess gemaach huet, an domadder och iwwert d'Realitéit vun eiser Kierch an den Zeeche vun der Zäit, fir iwwer déi ze schwätzen, se ze erkennen an dann och ze agéieren. A wann et nach wichteg Elementer ginn, déi missten derbäigesat gi bei deem Rapport, da maache mer dat. Dofir nach eng Kéier Iech alleguerten e grousse Merci, net nëmmen, datt Der hei sidd, mee datt Der och matgemaach hutt mat Ärem Engagement, mat deem, wat Iech alleguerte motivéiert huet, mat do derbäi ze sinn. Am Ufank wären et der eng etlech, déi sech gefrot haten, Gëtt dat do eppes? Gëtt dat do e Stéck? An ech hunn se och e bësse verstan. Et si jo eng Rei Frustratiounen, déi esou kënnen matspillen, well an deene vergaangene Joerzéngten, d'Nelly huet jo och e bëssen dovu geschwat, an net nëmmen hei am Land, mee och weltwäit, gouf et jo och emol esou Saachen, déi net ëmmer dozou gefouert hunn, datt d'Leit dono méi zefridde wären an och mat Frustratioune verbonne wären. Ech ka mech gutt erënneren, an enger vun deenen éischte Reuniounen, déi mer haten. Do am Oktober, do krute mer gesot, de Rapport wäert jo scho fäerdeg sinn, ier mer ugefaangen hunn. An deemools hunn ech deenen, déi dat gesot hunn, déi zwou éischt Säite vum Rapport gewisen. Voilà. Haut gesäit et e bësselchen aneschters aus. Dee Rapport haut um eelefte Juli, déi Säiten, déi sinn net eidel bliwwen. An dank deene 4.590 Fraen a Männer, Jonker a Kanner, déi matgemaach hunn an déi hir Dreem, hir Hoffnungen, jo och hir Frustratiounen, awer och hir Zukunftsvisioune matgedeelt hunn, ënnerteneen, mateneen, jo och mat eis. An da wären et der 267, Fraen a Männer, zu gläichen Undeeler, déi bei de Questionnaire als Eenzelpersoun matgemaach hunn, sou wéi et eis och proposéiert gi wär, mat hiren Eingaben. D'Halschent huet sech gewise bei deene Leit, déi do matgemaach hunn, dat wäre Leit, déi an der Kierch engagéiert sinn. All fënnefte Benevol oder bezuelt Mataarbechter vun der Kierch, awer och en Drëttel vun de Leit, déi sech bezeechnen als distant oder carrément um Rand vun der Kierch selwer. A mir haten och dank deenen an der Préparation au mariage nach zousätzlech Saachen erakritt an och Acteure vun der Zivilgesellschaft, soudatt och eng baussecht Siicht op d'Kierch méiglech ass. Zum Schluss waren et 73, 73 Gruppen, déi insgesamt deelgeholl hunn, woubäi zwou vun dräi Paren derbäi wären, awer Kommissiounen, Mouvementer, Conseil, Acteuren aus dem sozialen, edukative Beräich an och Jugendgruppen. Lo huet der zënter enger Woch déi Bestandsopnam, déi mir gemaach hunn. Mir hunn déi gemaach, engagéiert, éierlech hu mer dru geschafft, gelies, analyséiert, d'Synthèse ausgeschafft a mir hunn dobäi probéiert, net nëmmen ze héieren, mee och ze lauschteren op dat, wat d'Leit eis do matgedeelt hunn an dat dann ze verschaffen. Erauskomm ass, wéi Der gesinn huet, 15 Säiten, awer och eng ganz Rei vun Annexen. Firwat hu mer déi Annexen iwwerhaapt derbäigesat? Ma well mer am Déngscht vun der Diözes eis gesot hunn, Et ass derwäert, méi déif a méi wäit ze kucken. Wou leien d'Erausfuerderungen? Wou sinn déi positiv Erfarungen? Dat hu mer alles gedeelt, transparent gemaach. An déi Foto, déi mer elo gemaach hunn, Dat ass eng Rei vu Wënsch, Suggestiounen, Revendicatiounen, déi kann, an dobei wëll ech e klengen Ausbléck iwwert dësen Dag eraus maachen, déi ka sou eppes wéi e Routenplaner, eng Feuille de route ginn, engersäits hei bei eis an der Diözes an anerersäits och e klengen Deelbäitrag um Niveau vun der Weltkierch. Dat ass dat, wat mer probéiert hunn an deene vergaangenen 9 Méint ze maachen, Wéi kënne mer gemeinsam um Wee vun dëser Kierch zu enger lieweger Kierch, zu enger nach méi lieweger Kierch ginn? An ech wëll dat just soen, och aleedend, ier mer op d'Detailer kommen, Natierlech ass och an de Réckspigel gekuckt ginn. A wann een an de Réckspigel kuckt, dann ass net alles flott, wat dann op den Dësch kënnt. Mee eppes, wat mir als Equipe gespuert hunn an och erlieft hunn, dat ass, Vill sinn net beim Bléck an de Réckspigel stoe bliwwen, mee si hunn no vir gekuckt. Si hunn no vir gekuckt an d'Zukunft. An dofir och déi Propos vun deem Titel, dee mer ginn hunn, Eng Vollekskierch, déi um Wee ass, Zu enger lieweger Kierch am Vollek. An op där anerer Säit net ze vergiessen, datt mer ganz vill Chrëschten aus ganz ënnerschiddlechen Natiounen, déi mëttlerweil d'Halschent vun eiser Populatioun ausmaachen an och eng Quell vu Räichtum an Diversitéit fir eis Kierch kënne sinn. A mir hunn dat dofir strukturéiert no deenen 3 Schlësselbegrëff, déi de Poopst Franziskus eigentlech och mat eis op de Wee ginn huet, Kommunioun, Participatioun a Missioun. An an eiser Aarbecht ass eis nach eng Kéier ganz däitlech ginn, D'Missioun am Sënn vum Jesus, déi kann nëmme geléngen, wann d'Gemeinschaft lieweg ass. An d'Gemeinschaft ass da lieweg, wann eng Participatioun ginn ass. An dofir mengen ech, kann een och soen, et ass nëmmen eng synodal Kierch, déi iergendwou och zukunftsfäeg ass. An deem Sënn, mir ginn net, wéi Der gesinn huet, wann Der et gelies huet, eng Hellewull vu Recommandatiounen. Mir gesinn och net eis Aufgab doran. Dat war och net eisen Optrag. Mee eppes hu mer awer zimlech däitlech éischtens selwer verspuert an zweetens och vermëttelt kritt, D'Synodalitéit, déi däerf net stoe bleiwen. Dat, wat bei de Consultatiounen elo erauskoum, dat ass eppes, wat eng Grondlag ka sinn, fir weider ze goen an dat zréckzehuelen, och haut den Owend an Är Gemeinschaften mat eran. An dann ass et och wichteg, op diözesanem Niveau en Organ ze bestëmmen, wéi datt am weidere Verlaf eng begleedend an och leedend Funktioun sollt sinn an enger synodaler Dynamik. Dat ass dat eenzegt bësselche wat mer an deem Kontext mat vun eis aus nach eng Kéier wëlle mat op de Wee ginn, nieft deem wat mer einfach probéiert hunn erëmzespigelen, wou mer gesot hunn, komm mir ginn an déi Dynamik, déi de Poopst Franziskus eis proposéiert huet, lauschteren op déi aner, och op déi ganz aner. Raus aus eiser eegener Autoreferentialitéit an dofir och war zumindest bei eis och d'Gebiet an der Equipe ëmmer ee wichtege Moment an och d'Lauschteren op deen aneren, fir datt et wierklech e Rendez-vous mat der Zukunft ka ginn. Wéi Der dofir gesinn huet, an d'Sandy huet et virdru schonn uklénge gelooss, mir si frou, datt och Kanner a Jugendlecher matgemaach hunn. Et sinn ronn 17 Prozent vun deenen, déi matgemaach hunn, wat Jonker sinn. Ech denken, déi Stëmm ass wichteg, op déi ze lauschteren. Bis zu deem, wou déi Kleng eis am Fong, sief et an de Katecheesgruppen, an der Scola, op anere Plazen, am Fong mat hire Biller och e Stéck wäit mat hiren Illustratiounen dozou unhalen, de Bléck ze wäiten. An deem Sënn fuere mer elo lass a mir weisen den Abléck an déi 3 Schlësselwierder Communio, Participatioun a Missioun. Wann der zu där doter Dier erakomm wäert, hätt der ouni Zweiwel Panneaue gesinn am Hall. Nun, wann der herno erausgitt, kuckt der se dann. Dat si Kierchen, gemoolt vu Kanner, entweder an iergendengem Cours vun der Katechees, an iergendenger Schoul oder am Kader vum Weekend vun den oppene Kierchen. Déi eng Kierchen, dat si Gebaier, just Gebaier. Anerer hunn den Akzent op d'Gemeinschaft geluecht, dat heescht, et si Gebaier mat Persounen. Dee Moment, wou Persounen an d'Spill kommen, kann d'Kierch lieweg ginn. Ech soe ganz bewosst kann, well et ass och duerchaus méiglech, dass Gruppe vu Leit kee Liewen entstoe loossen, jo esouguer futti ginn. D'Kierchegebai u sech ka lieweg sinn, aus konsthistoresche Grënn oder well een do Rou fanne kann, mee richtegt Liewen entsteet ëmmer réischt, wa Persounen am Spill sinn. Am Kader vu Kommunioun hu 4.590 Leit sech d'Fro gestallt, wéi lieweg dann iwwerhaapt d'Gemeinschaft ass a wourunner et läit, wa se net lieweg ass a wat ee maache kann, fir se lieweg ze kréien. Am Kader vu Kommunioun musse mir eis froen, wat eis als Gemeinschaft verbënnt. Wat ass de Konsens vun deem, wat mir gemeinsam hunn? Gruppen an eenzel Persoune konnte mat Freed dovunner erzielen, dass se eng Gemeinschaft erliewen, déi lieweg ass. Leider koum dann och am Géigenzuch awer mol Géigeberichter, déi déi Liewegkeet nees a Fro gestallt hunn. An engem Fall vun enger Gemeinschaft sinn et keng géigesätzlech Berichter ginn. Kéint ee jo elo soen, ass e super Usaz, da gi mer elo do kucken, do ass dat Gemeinsamt wat verbënnt. Do ass déi geliefte Botschaft, Bon, lo gi mer einfach mol dohinner kucken, do kënne mir vläit eppes léieren. Keng Angscht, et geet iwwerhaapt net ëm e Konkurrenzkampf an och net ëm en Ausspillen ee géint deen aneren. Et geet einfach ëm eng éierlech Analys, en sech op de Wee man an am beschten dat och nach zesummen. Et ginn eenzel Terrainen, Terrains d'action mat méi oder manner Action. Déi eenzel Terrainen hunn ënnerschiddlech Aufgabefelder. Do sinn d'Poren, do sinn d'Administratioun an d'Hierarchie, do ginn et Gemeinschaften anerer Aart, Centres de formation, fir nëmmen e puer ze nennen. Déi eenzel Terrainen hunn heiansdo eppes mateneen ze doen, mä awer net ëmmer alles. Se schéngen heiansdo niewenteneen ze stoen an heiansdo, wa mer éierlech sinn, och géinteneen. Et feelt un der Kommunikatioun, et feelt um Matenaner, et feelt un enger gemeinschaftlecher Visioun, souwuel op lokalem, diözesanem wéi op universellem Niveau fir d'kierchlech Gemeinschaft. Mir kommen net derlaanscht, eis ganz seriö ze froen, Mat weem a wéi si mir um Wee? Hu mer eppes Gemeinsames, wat is verbanne kann? A wéi sinn déi Leit, mat deem mir zesummen um Wee sinn? Wéi gi mir matenaner ëm? Lauschtere mir een deem aneren no, respektvoll och nach an ouni Jugement? Ganz schlecht Wéi. Mir sinn eng ganz villfälteg Gemeinschaft, vill Nationalitéiten, vill Kulturen, vill Sproochen, vill Erwaardungen, oftmools éischter un déi aner wéi un eis selwer. Fir dat ënnert en Hutt ze kréien, ass komplizéiert. Jiddweree wéilt gären Wäermt an der Gemeinschaft, an et sinn awer un éischter Stell mir selwer, déi Wäermt kënne ginn an op en anere kënnen duergoen oder erlaben, dass anerer op eis duerkommen. Wa Gruppe vun Auslänner soen, dass se sech net ugeholl fillen, jo souguer diskriminéiert fillen, dann ass dat eng ganz eescht Ausso. Eng Ausso, déi Froen opwerft an eng Ausso, déi ons a Fro stellt. Erliewe mir Villfalt als Räichtum oder als Bedrohung? Da kommen all déi Themen eis direkt an de Sënn. Wéi offe si mir vis-à-vis vun Auslänner, anere Kulturen, anere Liewensaarteweisen? Wéi denken ech iwwer homosexuell Mënschen? Wéi denken ech iwwer Gescheedener, Rëmbestuedener? Wéi denken ech iwwer de Rôle vun de Fraen an der Kierch? Wéi ass et mat der Gläichberechtegung opgrond vun der gemeinsamer Daf, déi mer hunn? Wéi denken ech iwwer den obligatoreschen Zölibat an eng eventuell Ofschafung dovunner? Jo, wéi offen sinn ech selwer? Wann ech déi Fro u jiddwereen eenzel stellen, dann ass dat dowéinst, dass jiddereen eenzel, deen heibannen ass, e ganz klengen Deel a gläichzäiteg och e ganz groussen Deel vun där Gemeinschaft ass. A jiddweree vun ons huet d'Méiglechkeet, dat Bild vun der Gemeinschaft dobaussen ze prägen. Wéi denkt eis Gemeinschaft iwwer déi Froen? Wat ass iwwerhaapt de Rôle vun der kierchlecher Gemeinschaft an der Gesellschaft vun haut? A wéi ass eis Manéier ze kommunizéieren? Si mir bereet, de chrëschtleche Message ze verkënnegen, nei Wierder ze fanne fir en auszedrécken, nei Wierder, nei Lidder, nei Melodien, an dee Message mat onsem Liewen ze bezeien? Wéi kënnen eis liturgesch Feieren ausgesinn, dass se d'Feier an d'Kraaft vu Gottes Geescht opschénge loossen? Wéi komme mir méi no beineen an och bei déi aner, déi aneschters denken, deenen, deene mir vläicht op Anhieb mol guer näischt méi ze soen hunn, si eis vläicht och net? Fanne mir e Wee, de Message no baussen, baussent de Kierchemauere waakreg ginn ze loossen, am Liewen, am konkrete Liewe vum Alldag? Kloer kommen an de Beiträg vun Eenzelpersounen a Gruppen och Iddien ervir, déi sech elo wäerte widderspriechen. Et kann een als Eenzelpersoun selbstverständlech net gläichzäiteg dofir sinn, d'Gemeinschaft méi oppen ze gestalten, awer gläichzäiteg drëm ze froen, alles beim Alen ze loossen. Ech kann zum Beispill als Eenzelpersoun net fir a géint d'Bäibehale vum obligatoreschen Zölibat sinn. Dat ass nëmmen ee Beispill. Dat ass och bei deenen anere Reizthemen esou. Et ass awer eng grouss Majoritéit, déi sech méi Offenheet wënscht an all deene Froen. Dass et méiglech ass, esou Reizthemen unzeschwätzen, ze diskutéieren, nei Weeër ze fannen, ass och ze goen. Dat Mindest, wat mir erkenne mussen, ass, dass et net esou weidergoe kann. Et kann een nëmme Leit begeeschteren, wann een oppen ass, wann ee kommunikativ ass, wann een een op deen aneren zougeet an och erlaabt, dass anerer op een zoukommen, a gedroe vun deem, wat eis verbanne kann. Vill fillen sech an der Kierch eleng, eleng gelooss, sief et Mataarbechter oder Gleeweger, déi zu enger Gemeinschaft gehéieren. Wéi steet et mat eiser Culture d'accueil? Sinn d'Mënschen eis wëllkëmm? Ass de Message vum Herrgott eis iwwerhaapt wëllkëmm? Sinn nëmmen déi eis wëllkëmm, wann iwwerhaapt, déi, déi eis Meenung deelen? Oder anescht gesot, Hu mer schonn erkannt, dass mir besser oder am beschte virukommen, wa mer Neies kenneléieren, dat heescht och mat deene schwätzen, déi aneschters denken, déi aner Iddien hunn, a wa mer net fäerten, eis ze beréiere mat den Iddien? Sécher, mir sinn net forméiert, fir mat anere Meenungen ëmzegoen, Konflikter ze geréieren. Dat ass awer dréngend noutwendeg, wa mir wëllen als Gemeinschaft en neien Elan kréien. Kloer, op diözesanem Niveau kann net alles entscheet ginn. Villes läit net an der Hand vun der Diözes. An awer! D'Synthees vun der synodaler Equipe riicht sech duerfir och un d'Weltkierch, fir d'Meenungen z'iwwerdenken zu der Gläichheet vun de Geschlechter, zu der Homosexualitéit, zum Bestietnes fir jiddwedereen, och gläichgeschlechtlech Koppelen, zu der Fro vum obligatoreschen Zölibat, zu der Fro, wien däerf zum Priister oder zur Priisterin geweit ginn. Entscheedend soll iwwerhaapt net sinn, ob een e Mann oder eng Fra ass, Wéi eng sexuell Orientéierung een huet, wéi eng Nationalitéit a schonn iwwerhaapt net wéi eng Hautfaarf. Entscheedend ass de gedeelten a geliefte Glawen, d'Daf, d'Vertrauen an d'Gemeinschaft an d'Léift zu Gott. Si mir en nei um neie Wee mateneen oder kënne mer drop goen? Mir hunn een deen aneren a mir hunn déi Botschaft, déi mer verkënnege sollen, liewe sollen. Mir sinn iwwerhaapt net eleng. Wa mer elo net waakreg ginn an un der Kommunioun, um Matenaner schaffen, da verpasse mir eng Chance, vläicht souguer déi lescht. Déi synodal Demarche däerf elo net haut hei eriwwer sënn. Elo muss se konkret ginn, op eisem Terrain an och op der Weltkierch. Ab muer muss et lass goen. Vläicht och eréischt iwwermuer, mee et muss lass goen. Wéi gesinn da lo d'Virstellungen aus um Niveau vum Schlësselbegrëff Participatioun? Wat se all betrëfft, muss och vun en all diskutéiert a beschwat ginn. Dee Saz hei, dee spigelt dat Subsidiaritéitsprinzip erëm, wéi et vu villen Acteure gewënscht gëtt, an dat souwuel um Niveau vun der Diözes, dono komme mer och nach eng Kéier kuerz drop, vun der Weltkierch. Dee Prinzip, an dat gëtt och ervirgehuewen, dee gëtt et jo an der Sozialléier vun der Kierch an e gëtt och opgegraff vu ville Gruppen, Jonken, Organisatiounen, Kommissiounen an och vun Acteure vun der Zivilgesellschaft, déi matgemaach hunn als eng Äntwert, wann et ëm d'Schafe vu Matbestëmmungsméiglechkeeten op allen Niveaue geet. An dann drécke se sech och aus a si soen, et geet ëm een echt Deele vu Muecht, eng echt Bedeelegung vun de Leit. Da kommen och d'Fraen, déi dann do enker besonnesch dann ervirgehuewe ginn. An an deem doen Zesummenhang gëtt och betount, datt all Leedungsfunktiounen de Gemeinschaften déngen. mussen, fir datt déi och hiert Liewen entfale kënnen. De Wonsch gëtt och ausgedréckt no dauerhafte synodale Strukture fir dëse synodale Prozess fortzesëtzen. An da Stéchwierder kommen, ech zitéieren, Decision making virun decision taking gëtt och ervirgehuewen. An da spigelt sech eppes erëm, wou der vill d'Zukunft vun deenen, déi a Gruppen och diskutéiert hunn a mat erabruecht hunn, sech geäussert hunn, wou se d'Zukunft vun der Kierch um Niveau och vun eiser Diözes gesinn. Déi läit fir vill, ech zitéieren, um grassroot level, also deem, wat vun ënne wiisst. An da komme Stéchwierder wéi Dezentraliséierung, Vernetzung ënnerteneen, mateneen, an dat net nëmmen um Niveau vun de Persounen, mee och vun de Gemeinschaften. Fir esou och engem Gefill vun Isolatioun, wat munchereen ëmdreift, entgéint ze wierken. Och e Stéchwuert vu gemeindeübergreifender Pastoral kënnt do, an och d'Schafe vun neien Ämter mat Verantwortlechkeete fir Laien gëtt ervirgehuewen. An dann, ech maachen eng e klenge Schlenker zu deem, wat d'Josiane elo gesot huet, da gëtt dat natierlech ëmmer en Relatioun och gesat mat dem Gemeinschaftsgeescht, deen et gëllt ze pflegen, deen an den Aen vun de Leit och dann Loscht mécht op eng Participatioun. Interessant war och festzestellen, datt ervirgehuewe ginn ass, datt et wichteg ass, perséinlech Kompetenzen ze hunn. Et ass och dovu geschwat ginn, datt mer couragéiert Leit brauchen, déi bereet si Risiken anzegoen bei de Responsabilitéiten, déi se iwwerhuelen. An besonnesch an de Punkten ass ervirgehuef ginn, datt de Fokus muss bei all deem ëmmer och op d'Weidergi vum Glawe bleiwen an och einfach ze bleiwen, offe fir d'Mënschen an d'Ënnerstëtzung vum Hellege Geescht. De Wäert vum Gebiet ass och do enk ervirgehuewe ginn, dee muss gestäerkt ginn. Insgesamt ass eng nei Form vun Ëmgang gesot ginn, déi sech gewënscht gëtt, scheinen Ëmgang mat Muecht, mat Mandater. Da sinn awer och eng Rei vu ganz konkrete Propositiounen an deem do Kontext gesot ginn. Ech huelen elo einfach e puer Beispiller. Geet drëms fir Entscheedungsstrukturen sech un deenen ze orientéieren, déi déi lokal Responsabilitéit engem Comité, wat zu gläichen Deeler vu Männer a Fraen, ënnerschiddlechen Alters, professionell an éierenamtlech, besteet, soll iwwerdroen, wou de Priister selbstverständlech derzou gehéiert a seng Stëmm déi selwecht Bedeitung huet wéi déi vun anere Memberen, siehe Schwäiz. En anert Element ass, wat ervirgehuewe ginn ass, och widderhuelt, dat ass, datt déi Gleeweg bei Ernennunge vu Priesteren, vu Beruffslaien, vum Bëschof bedeelegt solle ginn a sinn. Bei den déi Jonk spëtzen dat nach e bësselchen zou, wann et heescht, keng Ämter ouni eng Wiel. Evaluatiounskritäre gi solle geschaf gi fir a reegelméissegen Ofstänn individuell a kollektiv ze iwwerpréifen, wou am Geescht vun der Gemeinschaft, der Participatioun an der Missioun wou e steet, an d'Pfleg vun de Mataarbechter ass och ervirgeruef ginn. Wann der e klengen Ausfluch gemaach huet an d'Annexe beim Liesen, da gesitt der, d'Mass bleift och bei villen Eenzelpersounen, déi sech geäussert hunn, eng wichteg Visittekaart vun der Kierch. An et gëtt och reegelméisseg widderholl, datt et och net do dobäi däerf stoe bleiwen. Mee wa mer awer dozou kommen, dann ass an etleche Gruppe wou ausgedréckt gëtt, datt et op der Ebene vun de Rite wichteg ass, eng Starrheet, eng Distanz zu de Gleewegen ze iwwerwannen, fir d'Liturgie méi lieweg, méi participativ ze gestalten. A bei de Jonken heescht dat da konkret eng aner Sprooch schwätzen, eng aner Musek zum Asaz bréngen. En Austausch zum Beispill och iwwer Bibeltexter ze fërderen, fir aktiv a lieweg Gottesdéngschter kënnen ze erliewen an och dann e ganz konkrete Wonsch wéi zum Beispill e Jugendfestival ze organiséieren, wou och déi Jonk mat an d'Participatioun mat erageholl gi fir dat ze organiséieren. Kierchen eng Ouverture sollen hunn, fir datt déi Gleeweg sech wëllkomm spieren an doheem spieren, ween ass wee, wie mécht wat. An da wëll ech och nach, ier ech zu ofschléissend zu der Universalkierch kommen, sinn natierlech och eng Rei vun eenzel Leit, déi och Suggestiounen nieft de Gruppen eraginn hunn. Ech huelen der e puer. Schafen vun engem Forum fir Dialog an Austausch op an ënner digitaler Form, Ariichtung vun enger Ulafstell, un déi sech ka gewannt ginn, wann et Konflikter ginn, Entwécklung vun enger Feedback-Kultur op ënnerschiddlechen Niveauen. Entlaaschtung vun de Priesteren, andeems een d'Verwaltung vu Paren an d'Hänn vu Laien a Saache Finanzen a Verwaltung och kéint ginn. Dat waren elo e puer vun den eenzel Leit, déi och Suggestiounen, nieft deem wat Gruppe mat erabruecht hunn. An zum Schluss nach universell Kierch. Et erstaunt Iech net, wann ech soen, datt och do de Ruff, no engem Subsidiaritéitsprinzip och nach eng Kéier ganz staark geäussert gëtt. Synodalitéit, gëtt an deem Kontext gesot, däerf net zu enger Scheinparticipatioun ginn, muss e permanenten Stil vun der Kierch sinn. An dësem Zesummenhang gëtt och de Wonsch geäussert, datt d'Interaktioun zwëschen der Weltkierch an den Uertskierchen nei iwwerduecht soll ginn. An natierlech kënnt och do ëmmer erëm dat, wat d'Josiane och virdru gesot huet, Gläichbehandlung vun all deenen, déi gedeeft sinn. An och en Uleies, wat a puer Gruppe komm ass, déi nei Impulser, déi däerfen, déi sollen net an de Strukture stieche bleiwen, wéi et dacks schonn awer och an der Vergaangenheet war, an an deem Sënn och de Ruff no neien Ämter, dem Ruff no der Méiglechkeet fir ze priedege fir männlech, weiblech Laien, an och an deem Sënn d'Participatioun, dat ass e Stéchwuert, dat ass virdrun och ugeklongen, an dofir sinn déi Saachen ëmmer matenee vernetzt, den Zougang vu Fraen zum Priesteramt, Ofschafung vun der Obligatioun zum Zölibat fir Priesteren an insgesamt an ofschléissend kann ee soen, d'Gemeinschaft, dat gëtt och ervirgehuewen, ass wichteg, datt déi sech mat der Hierarchie och e Stéck wäit identifizéiere kann, fir als Gemeinschaft ze iwwerliewen. An och do eng Orientatioun un der Zukunft gefrot gëtt, wou d'Botschaft vum Herrgott am Zentrum bleift, ouni datt d'Vollek Gottes ausse vir bleift. A bei deem Ganze Courage ze hunn. Courage ze hunn, sech fir Kreativitéit, Fantasie, Wëssen opzemaachen an de Glawen an den Déngscht vum Schafe vun Neiem ze stellen an net einfach Bestehendes verbassen ze verdeedegen. A lo gi mer eriwwer op den drëtte Punkt an d'Missioun. Ech hat also den Deel vun der Missioun an ech muss soen, ech hat de Seegen, fir e ganz konstruktiven Deel ze liesen, well d'Missioun ass vun alle Gruppen wéi och vun den eenzele Leit ganz pragmatesch ugaangen. Do ass guer net an de Réckspigel gekuckt ginn, oder quasi net, mee et ass einfach no vir gaangen, awer och eng Bestandsopnam gemeet ginn ass. Mir hunn iwwert Dezentralisatioun geschwat, Subsidiaritéit, Matsproocherecht, Participatioun. Nom Zweete Vatikanesche Konzil sinn ass d'Verantwortung och un all Chrëscht, un all Gleewege gebonnen, fir sech anzesetze fir d'Kierch. Well Muecht ass Verantwortung, dat heescht, dat ass och Aarbecht, dat wëll also geléiert sinn. Rechter ouni Flichten oder Asaz geet och net, dat passt zesummen. An däers waren sech souwuel d'Gruppe wéi och déi Eenzel immens bewosst. D'Missioun, dat Wuert wat ëmmer erëmkomm ass, war weiderginn. An deem Sënn. Praktesch gëtt een dat weider, wat een ass, sou dass d'Missioun vill verstane ginn ass a Relatioun mat enger Identitéitsfro, Wie sinn ech als Chrëscht? Wie si mir als Kierch? Et ass opkomm, dass de Glawe selwer, dass do e grousse Manktum war un Wëssen. Dat heescht, den éischte Pol, deen héich komm ass, ass d'Katechees. Altersduerchgräifend, souwuel fir déi Kleng, wat de Virschléi fir kathoulesch Crèchen opzemaachen, Colonies de vacances, dass tëscht der Kommunioun an der Konfirmatioun déi Jonk net an der Loft hänken, dass do eng Kontinuitéit ass. Duerno Pastorale du couple, de la famille, och am Alter. Also jee liewenslänglech ëmmer erëm op de Glawen zeréckkëmmt, fir ze wëssen, wat gleewe mer, wat, wat, ech muss wëssen, wien ech sinn, fir unzefänken. Wat ginn ech weider an der Missioun? Ech ginn d'Botschaft vum Jesus weider. Kennen ech déi? Do si mer erëm beim Wësse vun der froue Botschaft. Ech hu jo eppes weiderzeginn, dat muss ech och kennen. Et gi Bibelgruppen, et gi Lectio Divina Gruppen, et ginn all méiglech Zorte Gruppen, déi elo scho bestinn. Déi Leit, déi do dranner sinn, géingen dat och net méi mëssen, fannen dat wichteg, dat soll sech weiderentwéckelen. An déi, déi dat nach net kennen, do ass an der Dräivéierels vun de Contributiounen wierklech eng Demande, fir sech emol mat der Botschaft auserneen ze sëtzen, fir déi kennenzeléieren zesummen. Dann ass Spiritualitéit e grousse Punkt. Well elo hu mer d'Wëssen, mir wësse wat mer weiderginn, mee dat ass och eppes wat gelieft soll ginn. Bieden, do huet sech ganz Vielfalt an eiser Kierch gewisen. Mir hunn an eiser eegener Grupp eng grouss Vielfalt gehat, hu mer festgestallt, u Sensibilitéiten, well Spiritualitéit ass eng Begéinung tëscht, eng lieweg Begéinung, eng och eng perséinlech tëscht Gott an dem Mënsch, an do ass eng ganz Palk do. Et ass sech bewosst, dass de Klerus an den nächste Jore wäert manner sinn, sou dass vill Propose komm sinn, wéi kann een zesumme bieden als Grupp, och ouni e Paschtouer. An do geet et vun 10 Minutte Gebieder, wou een sech zesummefënnt, en Text liest, en Impuls kritt an dann zeréck an d'Welt, hin op Stonnegebiet, Rousekranz, Adoratioun, Taizé-Gebieder. Also mir hunn Vu Kreiz a queer duerch de Gaart all méiglech Proposen, all méiglech Sensibilitéite fonnt a vill Ideeën, wéi ee sech kann zesummesetzen als Gruppen a bieden. Do ass och e Wonsch u Vertrauen, dat heescht, dass vun der Hierarchie aus dem lokalen Niveau de Leit soll Vertraue geschenkt gi fir déi Gruppen, dass déi sech kënne grënnen, dass déi sech kënne fannen, dass déi sech kënnen entfalen. Zwee Punkten ervirzehiewe wären d'Stéier an d'Jugend. Wann an der Kommunioun an an der Participatioun vill drop gehale ginn ass, dass mer wierklech als Volk Gottes zesummen decidéieren, zesumme weiderginn, zesumme schaffen, esou ass an der Missioun vill iwwer d'spirituell Begleedung geschwat ginn. An dat ass eppes, wou d'Majoritéit nach ëmmer den D'Käraarbecht vum Paschtouer gesäit, vum Klerus allgemeng, och vun den Diakonen. Et ass eng grouss Demande un spirituell Begleedung, a wou dann och gesot gëtt, voilà, d'Paschtéier sollten entlaascht ginn, respektiv sech entlaaschte loosse vu villen Administratiounen, Suen an alles, wat Laien, Laie kéinten iwwerhuelen, fir sech op dat Kärgebitt ze konzentréieren. D'Priedegt, dovunner ass geschwat ginn. En Deel huet och gefrot, dass dat soll oppe sinn u jiddereen. De Moment ass dat un de Klerus gebonnen, ass also och als Outil ernimmt ginn, fir kënnen Katechees an Wësse weiderzemëttelen, ganz konkret un d'Leit gewannt. An dat ass e puermol ganz staark ernimmt ginn, wierklech beim Ufank unzefänken, praktesch bei Null. Also d'Missioun geet bei eis un. D'Beicht ass och ernimmt ginn. Ech kann soen, een Drëttel hunn do mat dat ernimmt als eng wichteg Plaz, well nieft der grousser Oppenheet, et ass an der Kommunikatioun och ervirgehuewe ginn, ass och vun der Kierch eng Diskretioun erwaart. Dat heescht, datt dat och eng Plaz ass, wou ee mat Vertrauen hikënnt, wou ee sech soll gebuerge fillen, wou ee kann eppes ofginn, wat gedroe gëtt. An dat heescht, déi Wahrung do, déi geet iwwer d'Beicht eraus, mee an deem Kader ass dat och ernimmt ginn. An do ass och. D'Roll vum Paschtouer nach ëmmer ervirgeholl. D'ailleurs, wann een an d'Annexe kuckt, wou ass geléngt d'Missioun, do steet ganz uewen d'Mass an d'chrëschtlech Liewen, soudass mer awer nach ëmmer an deene Kärdomänen do bleiwen. D'Jugend, dat hu mir scho vill ernimmt, déi wëllt do ofgeholl gi wou se ass. An hiren Themen, déi si dréit, hatt huet der e puer ernimmt, do wëll se opgefaang ginn, mee och an der Aart, an hirer Sprooch. An ee Punkt, deen ech vläicht wollt eraushuelen, deen och oft erëmkomm ass, dat ass déi sozial Netzwierker, déi digital Welt. Vill vun eis heibannen, déi sinn an enger Welt eragebueren, wou d'Ecran nach net gouf. Dat ass en Outil, dee mer benotzen, mee en kënnt eis immens virtuell vir. Déi, déi eragebuere si mat Ecran, hunn en eng aner Relatioun dozou. Et ass esouguer Virschléi komm, fir Online-Massen ze halen, wat eng Iwwerleeung ass, déi drop hiweist, dass, well dat si ganz engagéiert Jonken, dat heescht, dass den Engagement och kann online gelieft gi vun deene Jonken, wat mir vläicht net esou novollzéien, wat awer eng Realitéit ass, wou ee sech kann domadder auserneesetzen. Domadder, Katechees, Wuert Gottes, Spiritualitéit, hätt een wëssen wat mer sinn, mee e Chrëscht ass net eleng, e Chrëscht ass eng Gemeinschaft. Et gëtt kee Chrëscht eleng an do muss ee wuel soen, et gëtt keng, quasi keng, individuell an och net kollektiv Bäiträg, déi net op iergend engem Moment vu Konflikter geschwat hunn. Iwwerall, also dat ass, sief et Hierarchie am Fussvolk, sief et D'Laien ënnert sech, sief et Klerus Laien, sief et de Klerus ënnert sech, jonk, al, also jiddereen huet mat Konflikten ze dinn. Mir hunn Zitater am Kapp, et erkennt een se un de Friichten, et erkennt een se dorun, datt se frou matenee sinn an harmonesch matenee liewen. Dat Bild, well d'Kierch soll och e Modell sinn, dat ass och an der Missioun staark erausgeholl ginn, dass mer dat solle liewen, wat mer priedegen. Dat Bild vun der Zerrattheet vun deem Konflikt ass net vun haut op muer auserneen ze schafen. Dat läit dorun, dass mer Mënsche sinn an d'Mënsche ginn da menschelt. Mee et muss ee léieren, domadder ëmzegoen. D'Kollektiv sinn gëtt geléiert, soudass och an de Contributiounen ëmmer erëm Besoin no, ech soen, ech nennen dat elo synodal Formatioun kënnt. Lauschteren, wéi geet dat? Wéi lauschteren ech no? Wéi bréngen ech mech an? Wéi lauschteren ech kollektiv no? Wéi ginn ech mat Konflikter ëm? Wéi hëlt een eng kollektiv Decisioun, déi herno zesumme gedroe gëtt? Dat sinn alles Froen, Leedungen, Delegatiounen. Do ginn et technesch Outile an do ass e Besoin fir dat, fir do einfach och forméiert ze ginn. A wéi, wéi maache mer dat? Well de gudde Wëllen, muss ech soen, deen hu mer fonnt. Dann, d'Missioun geet och mat der Kierch. D'Kierch ass och eng Struktur, si ass eng Institutioun, ass eng al Institutioun. Wann een op d'Strooss geet an et soen missionéiert een, sief et datt een einfach sech als Chrëscht ausgëtt, seet ech si Katholik, oder wierklech op een duergeet, dann, ech soen emol, dréit een d'Kierch mat. Ech soen net schleeft een se mat, mee si ass hannendrun. Direkt ass dat verbonne mat eppes fir d'Leit. Mir hunn an de Contributioune vill erëmfonnt, dass bedauert gëtt, jo, oder och témoignéiert gëtt, Jo, soen ech dat wierklech dobaussen? Ech si Katholik, ech sinn an der Por engagéiert, ech schaffe beim Bistum. Oder loossen ech dat sinn, well soss muss ech herno Froen äntweren. An deem Sënn gëtt vun der Institutioun vill gefuerdert am Sënn vun Authentizitéit, also authentesch liewen, glafwierdeg sinn, transparent ze sinn, radikal ëmzegoen mat alle Skandaler, déi do opkomm sinn. sexueller Natur, finanzieller Natur, muechtbedéngter Natur, esou dass d'Kierch dann ee matdréit, well, an dat ass awer och gesot ginn, et erwaart ee sech och vun der Institutioun eng Stäip. Also d'Kierch ass net nëmmen eppes, wat engem am Wee steet, mee dat och engem kann de Réck stäipen. An do hu mer och festgestallt, dass eng Demande do ass vu Courage vu Säite vun der Institutioun fir, sief et um lokalen Niveau, diözesanen Niveau oder universalen Niveau, fir ze soen, jo, ech hänke mech do un. Wann d'Hierarchie mir seet, hei si meng Valeuren, hei ass meng Identitéit, hei ass eise Glawen, da kann ech mech als Laien dobaussen do unhänken. Ech hunn näischt Floues am Réck, ech hunn eppes, wou ech kann drop opbauen. Dann ass d'Missioun natierlech enk mat Kommunikatioun verbonnen. Éischtens Kommunikatioun dobannen, dat ass vill gesot ginn, eng vill méi grouss Vernetzung ass gefuerdert. De synodale Prozess war eng gutt Geleeënheet vu ville Gruppe fir sech emol kennenzeléieren, fir ze soen, ma ween, wee sëtzt nieft mer an der Bänk, ween ass déi Associatioun, déi do och emol an der Por deedegt. Et hu sech vill Leit begéint an do ass erëm eben erauskomm, dass déi Vernetzung feelt, sief et nach eng Kéier iwwer eisen Internetsite, do soll all Outil genotzt ginn, deen ee kann notzen, hin vun digitale Medien, mee och Encouragement fir d'Librairien, d'Bibliothéik vum Centre Jean 23 misst méi bekannt ginn, méi oppe gemaach ginn, waren d'Iddien, fir och Jumelagen ze maache vu Poren ënnert sech, sief et an der Diözes, sief et och Ausserhalb vun der Diözes, fir och do Relatiounen ze knüpfen. Eng Journée pastorale ass virgeschloe ginn an alle Gemeinschaften, an alle Poren, wou een da kéint sech einfach begéinen, bëssen also zesummen en Enseignement nolauschteren, zesumme bieden, zesumme Kaffi drénken a sech och zesumme weisen, dass ee gesäit, d'Gemeinschaften treffe sech, si maachen eppes zesummen. D'Kommunikatioun no baussen, do hu sech d'Kategorien immens gespléckt. Déi Jonk waren éischter der Meenung, d'Kierch soll sech do mol e bëssen zeréckhalen, si soll si och mol lauschteren, si soll sech net un hiren Traditioune festkrallen, si soll der Gesellschaft e bëssen nolauschteren a kucken, sech do inspiréiere loossen. D'Zivilgesellschaft, déi gesäit eis Missioun haaptsächlech an eise Wierker, also am Sënn œuvre, humanitär, sozial, ökologeschen Asaz, an do ass vill méi, also do ass gefuerdert, dass déi Zesummenaarbecht, déi als gutt do schéngt, dass déi weidergefouert gëtt, dass d'Kierch do Eegeninitiativ weist, dass se sech proaktiv do engagéiert. Dat ass déi Demande. An dann d'Mataarbechter an déi Leit, déi engagéiert sinn an der Kierch, déi hunn eng Demande, dass d'Kierch sech op hir Identitéit soll mol besannen a sech mat sämtlechen Themen, an Haaptthemen auserneesetzen, déi elo an der Gesellschaft sinn, fir hiren eegene Modell ze erschafen an och fir deen anzestoen. Transhumanismus, den Gender ass ernannt an ass ernimmt ginn, all ethesch Problemer, wéi sti mir do? An datt ee sech domadder als als Kierch auserneesetzt a sech och mat Courage där Identitéit stellt an déi muss net onbedéngt mat der Welt iwwerenee stëmmen. Et kann een och mol eng eege Positioun hunn. Allgemeng mengen ech, souwuel fir d'Kommunioun wéi och fir d'Participatioun a fir d'Missioun ass eng Reform gefrot. A Reform net am Sënn vun Tabula rasa, mir fänken eppes total Neies un, do ass en totalen Neiufank, well dat einfach net geet. D'Leit sinn do, do ass gemaach ginn an dat muss matgeholl ginn. Fir eng kleng Digressioun ze maachen, a grousse Krichsgebitter, wann een do nei opbaut, da ginn emol grouss Amnistië gemaach. Do muss ee mat deem ufänken, wat do ass. An dat ass och hei gefrot. An dat ass net ohne. Et gëtt keng total nei Kierch vun do un. D'Leit sinn do, déi déi engagéiert sinn, d'Institutiounen sinn do, an et gëllt déi matzehuelen. sou dass mer souwuel eng Église enseignante bleiwen, well déi Demande ass do fir Formatioun, fir Bildung, wéi och eng Église apprenante, well déi Aart wéi mer mat de Saachen ëmginn, do en absoluten, eng Neientdeckung gefrot a gefuerdert ass. Et ass geschwat gi vun engem, ech soe lo Gremium, mee d'Wuert ass net ganz glécklech, enger Grupp, déi géing um diözesanem Niveau dee Prozess kënnen leeden a begleeden, net am Sënn fir ze soen, wat muss ëmgesat ginn, mee am Sënn, dass eppes ëmgesat gëtt, mat engem Referentiel, wou ee kéint kucken, déi Etappen, geet et virun, gëtt eppes gemaach, well eng grouss Erwaardung ass, dass konkret eppes ëmgesat gëtt. De Pastoralrot ass do ernimmt ginn, well dat eng Instanz ass, déi synodal ass a besteet, kann elo hei ad hoc gegrënnt ginn, fir och e Projet pastoral auszeschafen fir eis Diözes. Fir ze kucken, dass ee sech net géigesäiteg an d'A kuckt, mee ongeféier an déi selwecht Richtung. Op alle Fall ass dat e Volet gewiescht, deen, hunn ech fonnt, immens konstruktiv, positiv a pragmatesch opgebaut gouf. An an deem Sënn hat ech vläicht méi Chance wéi déi zwee aner fir mäin Deel. Merci. Ech weess zwar net wéi et iech geet, mä ech si beandrockt. Ech hunn jo schonn ugangs kuerz erwähnt, dass ech en Abléck krut hunn an déi onglaublech Fülle vun Aarbecht, déi der hat, an déi Synthees ass esou gefillvoll, esou schéin a mat vill Respekt och zesummegestallt ginn. Dat heescht, dir hutt elo Stoff genuch, fir iech zesummenzesetzen a klenge Gruppen, am beschte Leit, déi sech net kennen, déi vläicht net an engem Grupp an dem presynodale Prozess woren, mat dir kritt eng Véierelstonn Zäit, fir iech e bësselchen auszetauschen ënnenaner, vläicht Froen an Ideeën ze sammelen, déi mer dann herno am grousse Grupp nach besprieche kënnen. Voilà, an ech wäert iech natierlech den um Time ginn an ech soen iech da wéi déi Zäit eriwwer ass, eng Véierelstonn ass net vill, dofir op bëssen an d'Beweegung kommen. Dir maacht se selwer, 4 bis 6 Leit, d'Kierch Dir setzt iech zesummen mat äre Grupp, wann der se net kennt, egal, esou wéi et iech gefält, 4 bis 6 Leit ongeféier. Der verlorene Sohn. Patrick, vum Passage. Voilà. war méiglech. Mir hunn elo eis déi Fräiheet geholl, 15 Säiten ze So. Patrick ass op der Sich fir een ze fannen deen kann zoumaachen. Pardon. Vläicht e kuerzen Saz, un petit mot peut-être concernant la, la création de, de ce chant synodal. L'inspiration, quand on est bougé par l'Esprit de Dieu, on se laisse transporter. Et l'idée qui revient dans ce chant, en fait, reprend les trois dimensions, la communion, la participation et la mission. Donc ce sont normalement trois points, mais vous trouverez quatre versets parce que je me suis dit, quand on est en communion, quand on est dans la participation et qu'on est envoyé dans la mission, il y a un quatrième point qu'il ne faut pas oublier, c'est être consolé quand nous savons que nous ne réussissons pas, c'est de confier au Seigneur nos forces, que sans sa force, nous ne pouvons rien faire. Donc, la quatrième strophe qui parle de le consolateur, l'esprit de vérité. C'est en fait cet esprit de Dieu qui nous guide dans ce que nous faisons. Ce n'est pas nous, mais c'est toujours la force et la grâce de Dieu. Et donc, la chose qui nous bloque encore, et voilà aussi nous trouvons les refrains, c'est que nous avons toujours des chaînes qui nous bloquent, qui nous empêchent de vivre cette grâce, cet appel de Dieu. Voilà pourquoi, dans, les, dans, dans le refrain, nous nous trouvons bien brisés en moi, bien briser les chaînes au fond de mon cœur. Et que dans ce chemin synodal, nous puissions vraiment nous libérer de nos chaînes pour être nous-mêmes, pour être vrais, authentiques, comme l'a été dit tout à l'heure. Et donc, voilà, simplement, j'ai voulu donc le mettre en musique et une forme de témoignage personnel, et voilà, et de, de, et de prière. Donc, euh, vous avez les textes ici, mais je vois qu'il y a la possibilité aussi de, de le voir sur l'écran. Donc, vous pouvez la prendre la première fois, et la, et la deuxième partie, on va la chanter ensemble pour ceux qui ont peut-être appris la leçon. Merci. Donc, euh, voilà. Merci pour votre attention. Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour. Viens. Consolateur, l'Esprit de vérité, en toi l'espérance et la fidélité. Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur, viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour, viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Michele, dat wor wonnerschéin. Merci villmools. An ech hunn souguer onsen Äerzbëschof ertappt, dass en dat Ech hunn so, merci fir Nee. Geet en net méi? De Michele wëll net ophalen. Ech sinn elo mengen ech online hei erëm. Si connected. Also nach eng Kéier Michele, ganz häerzleche Merci fir déi wonnerschéin Kläng. An ech hunn souguer onsen Äerzbëschof dobäi ertappt, dass en ganz zaart mam Fouss den Takt matgeschloen huet. Sou, mir hunn elo virgesinn, dass den Austausch an der grousser Grupp däerf elo weidergoen, wou Dir Är Froen a Reflexiounen oder Iddien och kënnt mat der Equipe synodale austauschen. Ech géif Iech just Folgendes bieden, Mir probéieren ëmmer 3 Froen gläichzäiteg ze sammelen an da kënnt Dir drop äntwerten. An ech mengen, ech vertrauen Iech, dass Der Är Froen oder Iddien relativ kuerz a knapp haalt, fir datt jiddereen d'Chance huet, hei zu Wuert ze kommen. Merci. A wann een de Mikro brauch, wäerte mer ganz bestëmmt een hunn, deen hei ronderëmmer geet. Sou, et ass offen. Ech sinn impressionéiert vun deem Prozentsaz vu 70 Prozent Jugendlecher. Ech erlabe mer d'Fro ze stellen, inwiewäit dat nëmme Schoulklasse betrëfft, déi entre guillemets hu vläicht misse matmaachen, well, ech erkläre mech och, d'Aarbecht um Terrain an der Par ganz haart ass an anescht ausgesäit, op jidde Fall bei eis an der Par. Merci. Déi nächst Fro oder Reflexioun? Hei. Jo, ech hat, wéi ech de Rapport gelies hunn, Loscht, net Zäit méi, fir en ëmzeschreiwen. Et steet esou vill Mol, ech hunn et net gezielt, L'église, l'église, l'église doit. Ech hätt en esou gären ëmgeschriwwen an ëmmer meeschtens gesot, ech. Ech soll, ech muss, ech sinn Église. Awer wéi ech de Rapport gelies hunn, huet e mech bëssen nervös gemaach esouguer, well ech en ëmmer sou, et ass ëmmer op d'Église baussen platéiert ginn. Ok, merci och fir dës Remarque. Eng drëtt. Ech hunn och nach eng Fro. Also, wéi sinn d'Politiker ugesprach ginn? An ech denken och grad un déi, déi am schwächste sinn an eiser Gesellschaft, d'ongebuerent Liewen. Wéi steet d'Kierch zu deenen? Mir huele jiddweree mat op de Wee. Wéi sti mer zu deenen, déi nach net op der Welt sinn a wéi schütze mer se? Mir wësse jo, wat momentan an Europa lass ass, dass Kanner am Bauch vun der Mamm, dass se déi kënnen ofgedriwwe ginn. Ech wëll einfach dat hei an de Plenum eraginn. Merci Théo. Sou, wee wëll äntwerte vun Iech op déi éischt Fro, Schoulklass? Kanner kritt huet. Jo, okay. Also, et muss awer net onbedéngt sinn, datt ech äntwerten. Et sinn eng Rei vu Leit hei, déi aus de kathoulesche Schoulen hei sinn, respektiv vun den Europaschoulen och do sinn, déi nach besser esouguer wéi ech kënnen drop äntwerten. Mee et ass kloer, ech kann aus eiser Optik soen, aus eiser Optik vun der Équipe synodale wäre mir frou, datt mir op déi Strukture konnten zréckgräifen, fir d'Klack vun deene Jonke kënne lauden ze loossen a fir op déi anzegoen. An ech muss ganz éierlech soen, wann ech kucken, wat do Verschiddener gesot hunn, dat war net nëmmen Zockergoss, do ass, do ass richteg och gesot gi wéi et ass. Eng vun de, ech ginn lech e Beispill, eng vun deene gréisste kathoulesche Schoulen ass esouguer méi wäit gaangen an deem an huet och gefrot, wéi et dann mat hirer eegener Praxis ass. An do ass dann och knëppelhäert gesot ginn, 72 Prozent ginn ni an hunn näischt mat enger Kierch oder reliéiser Gemeinschaft ze sinn an 28 Prozent, jo, heiansdo bis e bësselche méi. Dat heescht, do ass schonn éierlech an offen och bei där Geleeënheet gesot ginn, wéi d'Fakte sinn. An an deem Sënn muss ech soen, ass ass dat en interessanten, wann ee sou wëll, Laboratoire, och déi kathoulesch Schoulen, wou och Saache gesot ginn, déi mat der Realitéit ze dinn hunn. An dann do dernieft wären awer och Gruppen, do kann d'Sandy vläicht eppes dozou soen, déi och nieft de Schoulen och matgemaach hunn. Mee et ass ganz kloer, wa mir déi Acteuren an de Schoulen, kathoulesch Schoulen, Europaschoulen net gehat hätten, da wier de Prozentsaz vun deene Jonken, déi matgemaach hunn, do solle mer eis och net, dat hu mer och net gemaach, solle mer eis och näischt virmaachen, da wier deen dramatesch méi déif. Mee mir hätten awer trotzdeem nach d'Scoute gehat, he Sandy? An d'Katecheesgruppen. Genau, also mir haten Scouten, déi matgemaach hunn, mir haten och Katecheesgruppen, déi matgemaach hunn. Massendénger hu matgemaach. Ech mengen, dat waren. Firmgruppen. Firmgruppen, jo, voilà, Katechees, Firmgruppen, déi matgemaach hu wou och wierklech vill positiv Saache gesot goufen a ganz vill nei Ideeë mat op de Wee geschéckt gi sinn. Kann ech eppes soen? Jo, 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 Lisa. Jo, jo, du bass jo ugeschwat ginn. Jo, mir si bei déi Jonk an d'Klass gaangen a mir hunn hinnen dat, also ech sinn aus der École privée Sainte-Anne, a mir hunn hinnen dat proposéiert, dat waren Troisièmesklassen. Déi Jonk, déi kommen net bei Iech, mee Dir musst bei déi Jonk goen. Wann an de Pare keng Jonker sinn, da muss ee bei si goen. A firwat dann net an eise Schoulen, wou der 1.000 op engem Koup sinn? Dat heescht, an déi Schoulen, déi. Jo, d'Schoule si restreint. Déi, ech däerf net a menger Par an eng Schoul. Ah jo. Jo, dofir hu mer jo d'Chance, da mat de kathoulesche Schoulen zesummenzeschaffen, also wou jeeweils een aus dem Bistum ass an deene Schoulen. An do ass dann d'Chance, fir si ze froen, well e puer dausend Schüler, dat representéiert awer, dat sinn si, dat representéiert eis Jugend vun hei, vu Lëtzebuerg. Ech kann op mengem Terrain net an eng Schoul goen. Jo, jo, dat ass e Fakt. D'Scouten, déi, dat ass richtig, mir kënne goen, kann een ëmmer offréieren, mee ech froen, à moins dass ech wierklech schlecht situéiert sinn, dass awer extrem prozentual, wou dat net gewënscht ass an net, jo, déi soen, mir wëllen dat net. Sou schléisse mer net. Ech, ech wéilt effektiv, wéi vill, ech komm mir, ech wëll elo net monopoliséieren, et ass fir mech eng grouss Suerg un eng Jugend erunzekommen, reell um Terrain. Ech weess, géi bei d'Jugend, wou? Mir kënnen hinnen eppes proposéieren. Mir kënnen dat. Ja, dofir. Eng Firmjugend ass alles gutt. Wéi laang ech, à moins dass ech schlecht Erfahrunge maachen, ech gesinn dann déi Firmjugend zwee Joer, gesinn ech se duerno nach. ass. Nee, ech mengen, dat ass ganz richtig an et gëtt och zum Deel vun deene Jonken an dem Rapport genau dat, wat Dir elo sot, och zréckgemellt. Si selwer soen, et gi wéineg Begéignungsméiglechkeete mat gleewege Chrëschten. Dat ass och an engem vun de Rapporte ganz däitlech ginn, esou datt dat sech eigentlech och erëmspigelt. Ech denken, et ass kloer, mir, d'Äntwert, déi ee kann drop ginn, déi bestehend Strukturen, déi mer hunn, sief et kathoulesch Schoulen, sief et d'Europaschoulen, dat si Strukturen, déi mer hunn an déi och Sënn maachen, datt mer och déi mat am Fong gutt pflegen. Mee dat ass nëmmen een Deel vun der Äntwert an dat gëtt och net nëmmen eng Äntwert op dat. Et ginn nach aner Pisten, mee ech mengen, och déi sinn derwäert, datt een déi weider an deem synodale Prozess och da weider och kuckt, wéi datt mer déi kënnen verdéiwen. Jo. Okay. Jo. Gi mer deenen aneren nach d'Chance, och hir Äntwert ze kréien. Den Dateschutz eben huet eng Par Méiglechkeet fir déi Schüler an de Kontakt ze kommen, déi an den Europaschoulen oder an de kathoulesche Schoulen sinn. Huet eng Par déi Méiglechkeet? Nee, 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 nee. Mee, mee ech mengen, do ginn et awer Méiglechkeete fir déi unzeschwätzen, wann et, also do gëtt et awer an enger Rei vu Paren gëtt et awer eng gutt Kooperatioun mat der Por, do wou zum Beispill och eng kathoulesch Schoul implantéiert ass. Also do, ech kann Iech jo Plazen wéi Esch oder Ettelbréck verweisen, do funktionéieren awer kloer Saachen. Ok, merci. Dann vläicht. Jean-Louis, ech wollt just nach dat hei dozou soen. Dat hei, dat ass zum Beispill en Thema, wéi een do nach weiderféiere kann. Mir wäerten net op all seng Äntwert haut fannen, awer et gëtt eng Ureegung, fir do wierklech weiderzegoen. Nun wollte mer nach zu der, den Wierder Église an Esch. Ween huet och elo vun Iech Äntwerten? Also Äntwerte brauch ee meng ech net vill ze ginn, ausser jo, et ass richteg wat gesot ginn ass. An déi, déi ëmmer dat, jo, ne, an déi, déi, wësst Der, Dir kennt jo den Truc, hein, wann ee mam Fanger op ee weist, hein, da weist een ëmmer mat 3 op sech. Voilà, also ass dat eigentlech ganz gutt. Dofir ass et, fannen ech, e gudden, e gudden Element. An dat ofschléissend och, wat den Theo gefrot huet, wat d'Politik ubelaangt. Mir hu selbstverständlech, hu mer d'Politik ugeschriwwen. Et sinn zwou Parteien, déi eis geäntwert hunn. Da kënnt Der jo liicht rechnen, wéi vill datt der eis net geäntwert hunn. An obwuel datt mer do och een oder deen anere frëndlech relancéiert haten. Mee bon, mee ech mengen, de Mérite war awer vun deenen, déi d'Klack laude gelooss hunn, datt déi dat offen an éierlech gesot hunn, wat och haut hei zur Sprooch komm ass. Also an deem Sënn, voilà. Ok, et si elo alleguer déi nächst Froen Iwwerleeungen ze stellen. Excusez-moi de faire une petite remarque. Je voudrais dire que pour moi, personnellement, l'Église, elle est toujours vivante. Le Christ nous a dit, croyez sans avoir vu. Et euh, ces dernières années, avec le Covid, tout ça, euh, à travers certaines personnes, en toute humilité, en toute modestie, en fait, on jouait leur rôle de communion, de participation et de mission. Je citerai Fratello Tutti, qui ont agi envers les laissés pour compte, les personnes de la rue, euh, quand il y avait le Covid. Euh, je parlais de la paroisse de Bonbon qui a agi, qui a donné à manger aux personnes qui avaient faim, qui ont été à l'écoute de beaucoup de personnes dont j'étais membre, qu'on avait des questions à poser au niveau euh, spirituel, on avait beaucoup de conseils. Ça a été comme des mentors. Et le père Thierry, avec qui on a passé euh, des moments euh, au Vatican, des moments forts. L'Église est plus que vivante. Mais en fait, c'est nous qui ne la voyons pas. Et ceux qui agissent, en fait, attendent la récompense de Christ et ne font pas de publicité dessus. Et. personne qui a été 20 fois à Lourdes et la 21e fois était en chaise roulante à cause d'une sclérose en plaques. Et elle pleurait de joie parce qu'elle a pu participer une deuxième fois, ne pouvant pas marcher. Elle était contente d'avoir une personne, ne pensait pas qu'une personne non religieuse, une personne euh, non formée, puisse s'occuper d'elle durant tout le pèlerinage de l'eau, puisse lui redonner le sourire et puisse le rendre mieux. Et tout ça, en fait, est dû à certaines personnes dans la salle qui me connaissent, que je ne citerai pas. Et je les remercie pour ça. Et je pense que euh, l'Église a besoin de, de libérer la parole. Parce qu'au commencement était le Verbe, et le Verbe était en Dieu. Et rien ne s'est fait sans le Verbe, et tout ce qui s'est fait ne s'est fait sans le Verbe. Donc aujourd'hui, je veux dire, euh, à, part, à, à travers ce qu'on dit, c'est Dieu qui se manifeste. Euh, et je voudrais dire un grand merci à tous. Je suis là en tant que membre et je ne vais pas prendre de votre temps pour vous manquer de respect. Mais je vous dis merci pour tout le travail que vous avez fait. Sans vous, je serais mort ou je serais plus de souvenir. Merci. Et que Dieu vous bénisse. Merci pour ce partage très touchant. Merci beaucoup. J'aimerais bien rappeler qu'on essaie de réduire euh, dans le temps les questions si c'est possible. Autrement, beaucoup de gens n'auront pas la possibilité de se manifester ici. Autre question Voilà, monsieur. Ech hunn eng ganz einfach Fro. Dat ass esou villes, wat mer elo héieren hunn, an ech gesinn einfach, Wer macht das? An do muss een einfach och eng Hëllef kréien, fir einfach dat am Bescheidenen, am Klengen ze maachen. Mir kënnen net alles realiséieren. Ech mengen och, wa mer do wëlle weidergoen, wou wou een och méi en Echange muss maachen, hei bei eis huet dat do gutt geklappt, déi do hu eng Erfahrung gemaach, an och vill méi vernetzt an Dekanater schaffen an ewer och vill méi vernetzt mat der Diözees, datt dat vill méi een zesumme gëtt an net jidderen op senger Plaz maacht. Wéi ass dat méiglech? Merci nach eng Kéier fir dësen Analyse. Jo, merci villmools. Ich wëll, ich werde ganz kurz sinn. Ech wollt lech Merci soen fir déi exzellent Aarbecht. Merci an de Poopst Franziskus, datt en eis déi Geleegenheet ginn hutt. Ech wollt awer eng Remarque maachen zu déi Missioun. Fir mech war dat net Missioun, dat war Formation interne. An ech fäerten, datt mir net de Courage hunn, als Net-Chrëschten op déi, als, pardon, als Chrëschten op déi, an déi Net-Chrëschten ze goen. Ich glaube, mir hunn vill ze vill Komplexen. Mir denken, datt mir immer falsch gewesen sinn, datt mir, datt mir schuld sinn un alles, wat falsch ass an d'Welt, en mir sollen dat änneren. Mir hunn eng gutt Nouvelle, mir hunn en Evangelium, en mir sollen dat weiderdroen, an net méi nach Komplexen hunn an sech culpabiliséieren. Merci villmools. D'abord un tout grand merci pour le témoignage courageux, émouvant, qui nous a vraiment touché au cœur. Une main tendue d'un compagnon de route et la main tendue de Dieu. Et souvent, nous l'oublions, nous l'oublions. Vous nous avez ouvert les yeux. Grand merci. Dann zu deem, wat den Nico gesot huet, dat ass tatsächlech jo natierlech méi wéi wouer, wa mir net léieren zesummen eis austauschen, jiddereen vläit a sengem klenge Grupp, och a grousse Gruppen, an eis een deen aneren ënnerstëtzen. Vläicht ass et och e bësse sou heiansdo, dass mir eis eege Komplexer sou bësse mussen iwwerwannen, ne? Also oft fillt een sech net ënnerstëtzt, an et ass een awer vläicht ënnerstëtzt, ne? An wann een einfach de Courage huet, e. bësse dat, wat ech versicht hunn ze soe bei Communion, dass mir bei anerer ginn, mat deene schwätzen, hei, ech hunn deen dote Problem, wéi kënn ech dat do elo regelen oder wat kënne mer elo zesumme maachen, well et brauch een net jiddereen d'Rad ëmmer nei ze erfannen. Mee et ass awer och esou, also dass ech ka bei dech kommen, mee du kanns awer och bei mech kommen a mir kënnen zesummen austauschen. Dat geet op vun alle Säiten. An dat ass et am Fong, dass mer deen zesumme musse fannen. An et kann net elo eriwwer sinn, mir mussen dat och begleeden. Also iergendwéi, et muss elo e Grupp kommen, deen dat och wëll begleeden an deen och Uspriechpartner ass, dee kann, ech weess net, Conseil ginn, mat Ideeën entwéckelen an esou, an jo, deen de Wee weidergeet. Dat ass et. Ech denken, do wäre mer gutt, wa mer do géife weiderkommen. Merci, Josiane. Looss de Mikro do! Ech wëll fir d'éischt eppes soen, Et ass ganz schwéier ze verstoen, wat gesot gëtt. Anscheinend e ganz schéinen Témoignage dohannen, mä hunn näischt verstanen. Är Mikrosanlag, déi funktionéiert bei de Männer net gutt, bei de Frae vill besser. Ech wëll nach just eng Iddi mat erabréngen, ech wëll eng Iddi mat erabréngen, dass mer eis vill méi baséiere sollt op eng Wëllkommenskultur, dass mer einfach déi Mënschen, mer solle bei d'Mënsche goen, mir kënnen net iwwerall higoen, mee schonn déi, déi nëmme kommen, dass mer déi wëllkomm heeschen, dass déi spieren, datt se bei eis wëllkomm sinn, dat ass fir mech e ganz, ganz wichtege Schrëtt an och eng ganz, ganz wichteg Saach. An dass mer d'Mënschen do ofhuelen, wou se sinn, a se spiere loossen, hei, mer si wëllkomm do, an dass mer och wierklech och e bësselche mat vill Freed un eis Aarbecht, dass mer Freed a frou sinn, de Mënschen ze kommunikéieren, dat fannen ech, fir mech ass dat eppes ganz Wichteges. Parce que dans notre groupe, ça a été dit par plusieurs personnes, cette importance de l'accueil simple, et la question a été posée, mais qui va le faire Puis nous avons pensé, ben, si chacun commence là où il est, ben, ça change. Ech waarden nach op d'Äntwert vum Theo senger Fro iwwer dat ongebuerent Liewen. Nee, dorobber hu mer net geäntwert. Nee, nee, nee. Et ass kloer, dass dat eng Fro ass, déi eis all préoccupéiert an déi mer emol musse ganz seriö huelen an och dozou Positioun bezéien, an zwar fir d'Liewen. Ech, vläicht nach e Wuert dohannen zum Monsieur, do hat ech guer näischt gesot. Jo, mat einfache Wierder de Courage hunn, de Glawen ze verkënnegen, dat ass am Fong dat, woufir mer do sinn. Mat einfache Wierder, mee zu deem Glawe stoen dobaussen. Ech weess net, ob ech e brauch. Geet och vläicht esou. Nee, geet et net. Ok. Da mat Mikro. Ma et war puermol an deem Rapport, deen Der do genannt hutt, ass puermol vun der Wichtegkeet geschwat ginn, datt déi ganz Saach e Suivi huet, och vu wegen, ech wéilt op eppes opmierksam maachen, Also de Moment ass jo eis kierchlech Struktur esou organiséiert, eis territorial Struktur, datt et un de Paschtéier ugepasst ass. Wa mer kee Paschtouer méi hunn, ginn d'Poren zesummegeluecht an domadder loosse mer eigentlech déi lokal Gemeinschafte stierwen. Ech hu mech eng Kéier ameséiert fir auszerechnen, a 5, 10, 20 Joer, wéi vill Paschtéier hu mer dann nach? An 20 wären et der nach 26. Also, da gëtt et méi drolleg, wann ech dat gesinn. Mä ech wéilt einfach domadder soen, datt et net, ob et net méiglech wier, datt och géif driwwer nogeduecht ginn, wéi déi lokal Gemeinschafte kënnte fonctionnéieren op eng aner Aart a Weis. Oder soss loosse mer se verhéngeren. Ech mengen, et ass däitlech gesot ginn. Also ech sinn eigentlech nom Trainer komm, well ech geduecht hunn, mir géifen zesummen driwwer diskutéieren, wéi herno deen Text ausgesäit, dee mer eraschécken. An ech hunn d'Impressioun, datt mer iergendwéi op ganz aner Themen kommen. Also mech géif schonn interesséieren, den Owend hei erauszegoen an ze wëssen, wéi gesäit deen Text aus, dee mer op Roum schécken. An d'Froen, déi bréngen eis awer e bëssen dovun ewech, mengen ech. Jo, et ass eng einfach Äntwert. Dir huet den Text en toute transparence an den Hänn, dee mir op Roum wëlle schécken. Mir sinn transparent an dat, wat mir Iech kommunizéieren, ass dat, wat mir och wëllen op Roum kommunizéieren. Mir hu während deem ganze Prozess hu mer d'Kaart vun der Transparenz a vun der Publikatioun geschéckt, gespillt a voilà, d'Äntwert ass einfach, Dir huet se an den Hänn. Ganz einfach. Ech wëllt nach ee vun Iech eng Remarque maachen zu deem wichtege Punkt och Mangel u Paschtéier an de Suivi dervun. Am Fong hu mer schonn e bëssen, also vill Gruppen hunn doriwwer nogeduecht an et ass jo dowéint, wou wir och am Kader vu Spiritualitéit vill Leit gesot hunn, Mee eeben, wat kënne mer maachen, wann eebe kee Paschtouer méi do ass? Wéi kënne mer eis treffen? Wéi kënne mer zesummen iergendwéi bieden, zesumme Gemeinschaft hunn? Wat kënne mer maachen op sozialem Niveau? Wéi kënne mer eis vernetzen? An esou. An do sinn awer ganz vill gutt Initiativen a gutt Ideeën och, also vun. Leit, also halt eben net vu Paschtéier, ne, mee eben an den Dierfer, an de Gemeinschaften an esou, wou Leit op déi Iddi komm sinn, wéi géifen se dat kënne maachen, eng kleng Hauskierch oder esou, bei engem doheem mol sech eng Kéier treffen, ronderëm d'Wuert vu Gott, dat deelen, Iessen deelen an esou. Also an deem Sënn, ech mengen, dat ass awer schonn e bëssen. Also ugeklongen, dass awer wierklech Leit och do op der Sich sinn. Et ass nëmme gutt, dass de eppes gesot hues dozou, Emily, well et ass héich noutwenneg, dass mer net drop waarden, dass iergendee kënnt, deen dat elo fir eis mécht, mee dass mer selwer eis op de Wee maachen, mat den Sensibilitéiten, déi mer selwer hunn a mat den Talenter, déi mer hunn, well et huet jiddereen der, ech si sécher. Merci d'abord pour cette soirée et merci de votre travail. Et vous avez parlé tout à l'heure qu'une vraie vie de l'église n'est pas en fonction du bâtiment, mais plutôt de, du gens qui font partie de l'église. Et, mais nous ne sommes pas des sources de vie. C'est Jésus qui nous fait vivre à nous tous et c'est lui qui, c'est Jésus qui en partage. Et pour cela, j'ai une question. Faut-il vraiment de changer les structures de l'Église telle qu'il est aujourd'hui ou n'est-il pas plutôt nécessaire et urgent de devenir des saints, nous tous, de, de devenir des saints, nous qui faisons partie de l'Église aujourd'hui Et, et pour cela, c'est quelle la place de l'adoration dans toutes ces initiatives que, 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 qu'on a regardées pour devenir une église plus vivante. Merci. Merci beaucoup. An Johannes nach eng Wuertmeldung. Ech wollt just op déi Fro, déi nach gestallt ginn ass, nach eng Kéier trotzdem agoen. Deen Text, dee virläit, dat ass en Text, dat ass jo schonn een Text, deen ass, deen ass erschafft ginn aus all deene Wuertmeldungen, all deene Leit, déi sech bedeelegt hunn um Prozess. An insofern, mengen ech, ass dat, ass dat eppes, wat sech schwéier verännere léisst. Awer d'Fro stéing trotzdem iergendwou am Raum, ob dann een haut den Owend ee Problem hätt mat eppes, wat an deem Text do drasteet. Voilà, dat ass eppes, wat ech fannen d'Fro u sech berechtegt, ob dann een e Problem mat eppes huet, wat do geäussert ginn ass. Zum Zweeten wollt ech awer nach bäifügen, wann owend Saache gesot goufen, déi net Deel vum Text sinn, gëtt et nach iergendeng Méiglechkeet fir eng Wuertmeldung, eng Äusserung, eng Fro, déi do gestallt gouf haut den Owend, fir dass déi nach de Wee an den Text fënnt? Jo, also mir haben dat jo kloer gesot, wann den Owend eppes derbäi erauskënnt, wat nach soll derbäi erakommen, ma selbstverständlech, da soll dat derbäi erakommen, onbedéngt. Dat, meng ech, war jo am Ufank och gesot ginn, an ech mengen, dat ass och esou. Dat, dat schéngt mer awer wichteg ze sinn. Dofir ass et och gutt, Marthe, dass de déi Froen eng Kéier stells. A mir hate jo just, an och zu deem éischten Deel, deen s de gestallt hues, dee fannen ech och ganz wichteg. Wat ass eis Missioun? Eis Missioun vun der Equipe synodale wär net dat ze schreiwen, wat eis gefält, mee dat erëmzeginn, wat Dir sot. Wann also Leit do wieren, déi sech net géifen dran erëmerkennen, oder wa mer wesentlech Saache vergiess hätten, mä da wier haut de Moment fir ze soen, dat do feelt. Mee, also mir kommen net mat engem Unfehlbarkeitsanspruch dohier. Mee awer déi zweet Saach, déi wëll ech och nach eng Kéier ënnersträichen, Marc, wat s de gesot hues, Wa sech en neie Moment oder wichtegen zousätzlechen Aspekt gëtt, selbstverständlech muss deen och kënnen an där do Saach berücksichtegt ginn. Jo, ginn iwwregens Notte geholl. Also och wa mir keng huelen, mir hunn am Virfeld de Roger gefrot an hie war esou léif an hien huet gesot, hie géif dat dann fir haut assuréieren, fir datt mir ganz kënnen. Ech schléisse mech gären all deene Mercien un fir déi vill Aarbecht, déi geleescht ginn ass op der Basis an nach vun der Equipe. Ech komme gären drop zréck, wann nach eppes ze erweidere wär am Text. Adopter le principe de subsidiarité, Säite 8, dat gëtt e bësse kuerz behandelt, obwuel d'Subsidiaritéitsprinzip e wichtegt Prinzip vun der kathoulescher Sozialléier ass, déi och an der Kierch selwer kéint zur Uwendung kommen, e Prinzip, wat sécher net nëmme seet, wat vun allen, wat alle betrëfft, soll och vun allen diskutéiert ginn. Dat geet e Stéck, mengen ech, méi wäit. Haut ass den eelefte Juli, d'Fest vum hellege Benedikt, dee schreift an senger Regel, A wann berode gëtt, soll och op déi Jéngst gelauschtert ginn, am Sënn, well heiansdo gëtt den Herrgott jo deem Jüngeren Dat an wat dat Bessert ass. Domat si sécher déi Jonk gemellt, mee domat si sécher och déi Kleng an déi méi Schwaach gemengt an net déi, déi nëmmen zur Hierarchie gehéieren. An d'Subsidiaritéitsprinzip géing jo soen, dass all Hierarchie, all Ministère en Dingscht ass, am Dingscht vun deene méi klengen Niveauen, dass och op deem ënneschten Niveau alles dat soll kënne gemaach ginn, wat se kënnen, an dobäi all Hëllef solle kréien, fir datt se et op deem Niveau maachen, an datt net vun uewen fir d'éischt dirigéiert gëtt, mee vun uewen fir d'éischt gefërdert a gefordert gëtt. Merci. Moi, je voudrais vous poser une question. Vous nous dites de venir à l'église, on sera accueillis, de vivre ensemble. Mais l'église, d'abord, c'est nous. Mais nous ne vivons pas ensemble. Nous vivons l'un à côté de l'autre à l'église. Nous ne partageons pas la liturgie ensemble. Nous l'écoutons l'un à côté de l'autre. Rien n'est fait ensemble. L'église, comme a dit la dame, on pointe l'église. Parce qu'on ne nous a jamais expliqué que l'église, c'était nous. Nous formons l'église. Donc, il faut que les explications nous viennent. Nous ne comprenons pas tout. Vous avez des termes, on ne comprend pas. Comment pouvons-nous mettre en pratique ce qu'on ne comprend pas Vous voulez les jeunes, il faut d'abord ramener la famille, ramener la mère de famille, qui est le pilier. C'est elle qui va emmener ses enfants. Vous voulez qu'on vienne à l'église Mais il faut continuer l'éducation après la communion, ne pas donner la confirmation trop tôt. C'est trop tôt. C'est comme ça que les jeunes vont rester dans l'église. Mais en nous laissant une place, en tant que femme, vous laissez une grande place à la jeunesse. En nous laissant une place en tant que femme étrangère, vous laissez une grande place à toute la communauté étrangère. Et c'est comme ça que nous vivons ensemble la liturgie. Merci beaucoup. Mir hu jo elo gouf scho vill vun der Jugend geschwat an ech mengen, et huet ee méi schnell e bëssen, datt d'Jugend mer um Häerz läit. Ech géing awer gär eng Lanz brieche fir déi Eeler. Ech gehéieren nämlech zu deenen, déi, ech hunn elo grad héieren, datt dat viru 50 Joer war, déi viru 50 Joer schonn hei a Sainte Sophie getagt hunn an an der Synod derbäi waren. Dat kënnt Der Iech virstellen, den Alter, n'est-ce pas? Du waars derbäi? Jo, ech war derbäi, natierlech. Ech wollt soen, also ech fannen, datt eigentlech D'Pastoral vun den eelere Leit an d'Pastoral vun deenen, déi stierwend sinn, am Fong iwwerhaapt net, oder ech hunn näischt dervu fonnt, ech hunn awer alles gelies, a besonnesch wann Der vun de Frae schwätzt an de Frae gär géing méi Plaz ginn, da géif ech mengen, eng vun deene Plazen, wou ech mengen, datt een net onbedéngt misst Paschtouer sinn, also geweit sinn, wär, datt ee kënnt, wann een eng pastoral Aarbecht an enger Klinik mécht, datt ee misst kënne bis un d'Enn goe mat deem, deen do krank a stierwen ass. An dat dann nach vläicht géing afügen. Ma selbstverständlech. Da gëtt den Text nach e bësse méi laang an da muss eisen Här Kardinol nach e bësse méi schneiden, wann en dann herno dat Ganzt op 10 Säite muss zesummeschneiden. Hei sinn nach, do sinn nach Wuertmeldungen. Ech mengen, et geet ouni Mikro. Ja. Ah jo. War ee Moment laang Diskussioun vun deene Jonken, Jugendlechen. Also ech ziele mech nach net zu deenen Alen, awer och net méi zu de Jugendlechen. Mir feelt dat an der Mëtt an der Kierch ganz total. Sou. An wat mer awer opgefall ass, an dat ass eppes, wou ech perséinlech och mat menger eegener Energie un d'Limite kommen a wou ech iwwerzeegt sinn, dass bal jiddereen heibannen dee selwechte Phänomen huet oder kennt, Dat ass, mir wëssen, wat se net wëllen, mee mir wëssen net, an dat ass och an enger Koppel ganz schwéier, wat mer wëllen. Sou, an ech fannen, datt et eis Aufgab, déi elo nach schaffen, déi elo nach ënnerwee sinn, déi elo nach iergendwou hir Missioun hunn oder hir Aufgab erfëllen, Et wichteg ass, dass mer mam Evangelium an der Hand, am Aarm, mat der Bibel, wéi och ëmmer, den Dialog sichen an deenen, déi net wësse wat se wëllen oder wéi se et wëllen, hëllefen erauszefannen, wat dat ass, wat se brauchen a wat se wëllen. An dat, fannen ech, ass dee gréissten Défi. An ech mengen esouguer d'Hierarchie, de Bistum an d'Diözes a wéi se all dono nach heeschen, hu genau dee selwechte Problem. Also dee Message giff ech gäre mat viruginn. Dass dat schwéier ass erauszefannen, wat se da brauchen a wat se gären hätten, an dat ze formuléieren. A wann een et net kann, weess ech aus aus Erfahrung, dass een da léiwer bei deem bleift, wat een huet a wat ee kennt. Voilà, mäi Message ass, Kommt, mir maachen eis op de Wee, oder mir gi weider op eisem Wee, hinnen ze hëllefen erauszefannen, wat se gären hunn. Et ass net un eis, fir hinnen ze soen, wat se brauchen. A wéi et soll goen. Merci villmools. Ech wëll och an de Mikro schwätzen, dass ech héieren elo erëm vill Iwwerleeungen innerkierchlech. Ech war an Aarbechtsgruppen derbäi, an et ass och gesot gi virdrun vun der Rapportrice, Et sinn Erwaardungen un d'Kierch, fir Positioun ze huelen. D'Kierch ass gesellschaftlech, gesellschaftspolitesch net dout, mee wou ass déi Plaz? An déi, déi sech ausgedréckt hunn, hu gesot, Majo, dann engagéiert Iech am Dialog an Mir waren och bei Justice et Paix derbäi, wëll soss geet dat Auserneendrifte fierchterlech weider. An da brauche mer eis net méi laang ze froen, wat mer wëllen, well da si mer, hu mer eis selwer erauskatapultéiert. A wat a mengem Grupp hei beschwat ginn ass, dat ass och d'Fro vun der Authentizitéit a selwer ze soen, Faarf ze bekennen. Da kënnt eng Wourecht, mengen ech, erëm, an dann och devenir des saints, da gëtt déi Kierch méi lieweg. Dat war elo eng Bemierkung am Fong méi opgrond vun deem, wat ech héieren hunn, wat am Fong e wéineg ängschtlech war. Wou ass d'Freed, déi mer virdru gesongen hunn? Merci Charel. An d'Josée wollt och nach eppes soen. Jo, d'Schwëster Danielle huet mir dohannen. déi ee während vläicht Wochen a Méint scho virdru geséin huet. Et wier super, wann et mer kënnten et fäerdeg bréngen an Zukunft, datt etlech Sakramenten net nëmme vu Geeschtleche kënnte gespennt ginn, mee dat och vu Laien. Dat wier fir mech eng gruss Aventure oder e grusse Fortschrëtt. An ech weess, an der Schwäiz ass dat jo scho méiglech. E Bëschof hätt d'Kompetenz, ech weess dat net, dat kann ise Kardinolis da soen, datt een lokal kënnt dat aféieren. An dat selwecht géif ech fanne fir bäi der Daf. Jiddweree kann eng Nottaufe maachen, mee wa mer ëmmer manner Curéen hunn, déi dat kënne maachen, da wier dat och eng Méiglechkeet, fir datt mer vläicht der nach méi op de Wee kréie fir eng Daf Feierlechkeet kënnen ze kréien. An dat Letzt, mir gesinn, mir sinn all hongreg no Austausch, well mir kënnten nach stonnelei diskutieren, mir hätten dobausse wéinst eng ganz Stonn nach matenee kënne schwätzen. Mir mussen is op de Wee maache vum Austausch. A mir, dat sinn d'Kierch, mir sinn déi, wéi de Jean-Claude Hollerich gesot huet, wéi en heihinner komm ass, déi lieweg Steen, a komm mir loossen déi elo lieweg ginn an net stoe bleiwen, mee op d'Séi stoen, fir d'Leit um Wee matzehuelen. Merci Josée. An elo kënnt nach de Ricardo, dat ass déi lescht Wuertmeldung, well, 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 ech hunn gesot hongreg, dat ass bei ons hänke bliwwen, dobausse waarde mer alles op Iech. Also mir mussen iergendwéi soss jo och méi, ech mengen mir komme sou lues an d'Zäit mat der Konzentratioun. Ricardo. Ech hunn eng Saach, déi mir elo soen, nodeem ech den Text och ganz gelies hunn an elo nach eng Kéier nogelauschtert hunn, grad bei Missioun finne mer dat Wuert Jesus. Also mir hunn eng Missioun, dat ass eise Glawen. Dat ass deen, deen eis geschenkt gouf, deen eis jo eis Stäip am Liewen ass, sou huelen ech et fir wouer, dass mer deen duerch eist Sinn, duerch eist Liewen anerer kënnen däerfe weiderginn. Dass mir eng Stäip am Liewen hunn. An da si mer attraktiv. Well ech kann Iech soen, dat wat dobaussen herrscht, ass grad dat, d'Sich no där Stäip am Liewen. A wann eise Glawen dat net ass, da brauche mer net iwwer d'Attraktivitéit vun der Kierch ze schwätzen, dann huet se alles verluer. Also dat ass mäin éischte Punkt, wou ech wierklech soen, wa mer dat net hikréien, dann weess ech och net, well et ass il y a la soif dobaussen, et pas seulement la faim. An dann nach ee Punkt, fir ze soen, wat d'Erausfuerderung ass a munche Paren. Ech gesinn, hei sinn e puer Gemeinschaften, chrëschtlech Gemeinschaften, déi och bei mir an der Par sinn. Et gëtt vu bis an enger Par. Et ass ganz schwéier zesummenzeleeën. Et gëtt iwwer Sproochen, et gëtt Spiritualitéit, et gëtt Gemeinschaften, déi duerch hir Kultur vill méi déif am Glawe si wéi anerer, déi dann denken, oh nee, do fänke mir erëm nees un. Mä déi Akzeptanz, déi ass extrem schwéier. Vu jiddwer Säit. Awer dat Schéint ass, wann een zesummen ass an et kann ee feieren, da vergësst een alles wat eis trennt. An dat ass déi Erfahrung, déi ech däerf erliewen an de Paren, och wann et munchmol schwéier ass. Awer et ass schéin, zesummen ze liewen, zesummen ze sinn. Dat ass eng einfach Mikro, deen ech fir dech hunn. Merci. Merci villmools, Ricardo. An da komme mer elo Jo, da komme mer sou lues a lues haut zum Schluss. Ech erlabe mir awer och als Moderatrice e puer Wieder ze soen, déi ech scho virdru gesot hunn. Ech hunn e bësselchen eng Iddi krut vum Ëmfang vun der Aarbecht, déi an deene leschte Méint vollbruecht ginn ass vun dëser Equipe. Mat groussem Engagement, mat vill, vill Feingefill a Respekt, an dofir verdéngen se eigentlech och ons Wäertschätzung. A Merci, dass Der mech mat an d'Boot geholl hutt fir dat Stéckchen do. Merci villmools. Sou, an da komme mer zum leschten Deel vun dësem Owend, ier mer iwwerginn zu dem kollegialen Deel. Monseigneur, Dir hutt d'Wuert. De Mikro soll zwar besser bei de Frae wierken, Här Schéiner, ech hoffen trotzdem, dass e mech. Ech wëll mech dem Merci vun der Equipe vum Team Synodal uschléissen. Ech hu vill nogeduet a gebiet, ween ech dofir ernenne soll. An ech mengen, do huet den Här mer schonn e bësse gehollef, fir Iech alleguerten do zesummen ze kréien. E grousse Merci un Iech. Ech wäert elo net zu all Punkt Stellung huelen, do si mer iwwerhaapt net fäerdeg an da kréie mer näischt z'iesse. Mä ech wëll just soen, Wéi geet et weider? Nun mol um Niveau vun der Weltkierch. Zu Roum fänken un, d'Rapporte vun eenzelne Bëschofskonferenzen eranzekommen. Ech kréien déi och direkt all geschéckt, kënne se alt net mat Iech deelen. An Enn September, Ufank Oktober si mer quasi 3 Woche mat engem klengen Task Force mat Verantwortung vum Sekretariat vun der Synod zu Frascati bei Roum. An do wäerte mer dat auswäerten. An da gëtt e Pabeier gemeet, dee soll kuerz sinn, dee soll net Äntwerte ginn, mä vläicht éischter Froe stellen, deen awer deem entsprécht, wat erakomm ass. An dee geet dann un d'Kontinentalversammlungen. Déi Kontinentalversammlunge si vu Januar bis Mäerz. An zwar ass dat um Niveau Nordamerika, Latäinamerika, Europa, Asien, Afrika an Ozeanien. Mer sinn nach um Maache vun deem Ganzen. Ech kënn nach net genee soen, mee eng Äntwert ass schonn do, Dat gëtt eng Assemblée ecclésiale continentale, also net eng reng Bëschofsversammlung. An an Europa wäert et esou sinn, datt all Chef vun enger Bëschofskonferenz, mir zielen als Bëschofskonferenz, mat 3 Leit dohinner geet. An erlaabt mir, datt ech fir déi 3 Leit, déi da mat mir dohinner ginn, hätt ech op d'mannst gär zwou Fraen. Jo, dat ass 50 Prozent vun der Bevëlkerung, mengen ech. Da brauche mer onbedéngt op d'mannst ee Jugendlechen. Mee déi zwou Saache schléisse sech jo net aus. Wat déi Assemblée continentale, mer kucke lo nach wéi déi geleet ginn a ween déi leet, et ass awer net esou, datt déi elo d'Matière gi fir d'Synod, well d'Matière vun der Synod muss komme vum Vollek Gottes. Dat heescht, déi Gruppen, déi zesummekoumen, déi gebiet hunn, déi sech ausgetosch hunn, déi zesumme gedreemt hunn, déi zesumme gestridden hunn, déi zesummen zu enger Schlussfolgerung komm sinn. Dat muss de Content, also de Contenu si fir d'Synod. Kënnt nach gutt sinn och, dass d'Synod net just 23 ass, mee 23 a 24. Dat heescht, ech hunn nach e bësse méi laang ganz vill Aarbecht. Dat ass elo fir d'Weltkierch. Elo fir Lëtzebuerg, do ass et scho ganz vill drëm gaangen, dass eis Kierch soll méi lieweg ginn nees. An da packe mer dat un. An zwar esou, wéi gesot ginn ass. An ech wäert mech elo, well esou Entscheedunge soll een net einfach zack huelen, mä mat dem Team zesummesetzen, mat den zwee Generalvikaren zesummesetzen, mam Pastoralrot zesummesetzen an da kucke wat fir eng Strukture mer eventuell brauchen oder net brauchen, fir dee ganze Prozess an Offenheet an Transparenz weiderzedroen. An dat wäerte mer maachen. Fäerdeg. An da kucke mer, wat mir och, ech hunn de selwechten Dénge wéi s du, mer hunn net vill iwwer Missioun geschwat, well d'Kierch ass kee Selbstzweck. Hellegung kritt een och doduerch, dass een am Déngscht vun de Matmënsche steet. An duerfir steet. steet d'Kierch am Dingscht vun der Welt. Duerfir ass mer ganz wichteg, dass eis Kierch zu Lëtzebuerg am Dingscht steet vun der Welt. Do gëtt et, wéi soll ech soen, Riech eng Hand zum Beispill, dat ass esou e konkreten Dingscht. Wéi kënne mer, jo, an keng Enzyklika Laudato Si, wéi kënne mer dat ëmsetzen? An wa mer esou Saachen ëmsetzen, da schaffe mer jo mat anere Leit zesummen, Leit, déi eise Glawen net deelen. A mer maache Missioun awer kee Proselytismus. Dat heescht, mer akzeptéieren déi Leit a grousser Éierlechkeet, mer si frou, dass mer mat anere Leit kënnen zesummeschaffen. Fir der Welt ze déngen, am Dingscht vun der Welt ze stoen. Dat selwecht ass sécher Antriede fir de Fridden haut. Sou dat hu mer elo, mengen ech, all verstanen duerch de Krich an der Ukrain. A Fridden ass verbonne mat Gerechtegkeet. A wéi, jo, mir mussen antriede fir déi Gerechtegkeet an der Welt, mussen eng Stëmm si fir déi, déi soss keng Stëmm hunn. A fir déi ech mech och vollkomm identifizéieren, wa vun der Jugend gesot gëtt, keng Diskriminatioun, dass an der Kierch jiddweree wëllkomm ass. An da musse mer och, jo, Bescheidenheet ass wichteg, dat Wuert ass jo scho genannt ginn. Majo, wa mer vill Suen hätten an immens vill Leit, da kéinte mer elo soen, jo, mir stelle elo 100 Leit an a mir maachen eng ganz Partie Saachen. Mee déi Suen hu mer net an déi Leit hu mer och net. Mir mussen eis bewosst sinn, dass mir eng kleng, bescheide Kierch, eng Minoritéit hei zu Lëtzebuerg sinn. A wa mer eis Realitéit unerkennen, Gott ass scho hir Realitéit present, da komme mer e Stéck méi wäit. Also mer sollen dreemen, jo, awer am Rahme vum Méiglechen. An da vläicht heiansdo e bëssen doriwwer erausgoen. Zu der leschter Fro nach eng Saach, De Poopst huet en neie Ministère etabléiert vu Katechisten. An ech hu scho mat der Madame Schmit geschwat a mer sinn eis eens, dass mer dat wëlle Formatiounen ubidde fir och bei eis anzeféieren. E Katechist oder eng Katechistin kann eng Communautéit leeden. E Katechist, eng Katechistin kann deefen. E Katechist, eng Katechistin ka priedegen. An effektiv, mat der Zuel vu Geeschtlechen, déi mer hunn, wäerte mer dat brauchen. An et ass net dowéinst, wou mer et maachen. Mer maachen et, well dat an der Würde an an der Vokatioun vun der Daf erageluet ass. Dass een zum Vollek Gottes gehéiert, zu engem allgemenge Priestertum, wéi d'Zweet Vatikanescht Konzil dat gesot huet. Mee mengt awer elo net, mir hätte elo 100 Kandidaten fir Katechist oder Katechistin ze ginn. Also och do musse mer ganz bescheide weidergoen. A wa mer déi Bescheidenheet weiderginn, dann, ech weess net wéi grouss ons Kierch gëtt, et ass meng awer ze mä da gëtt et eng lieweg Kierch. An dat ass dat, wat ech mer als Bëschof vu Lëtzebuerg wënschen, dass mer eng lieweg Kierch hunn, déi Freed ausstraalt, déi engagéiert ass. Merci, dass mer dat zesumme maache kënnen. Merci fir déi offen an häerzlech Wierder an de positiven, jo, Vue op d'Zukunft. Ech mengen, Dir hutt villes resuméiert hei, wat och an der Synthese vum Synod zesummekomm ass. An ech si beandrockt, muss ech soen. Ier ech elo mech vun Iech verabschiden an eriwwerginn zum Dirk, wollt Dir nach eppes soen? Nee, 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 mä Dir gitt awer mat e Partour. Wann ech ageluede sinn. Ech ginn elo net direkt eraus, keng Angscht. Ech wëll awer nach de Gesang wierkt héieren, respektiv d'Kombinatioun vun deenen zwee. Mee ier ech elo mech vun Iech verabschiden, wëll ech Iech awer alleguerten Merci soen, well Dir waart immens disziplinéiert. Dat muss ech. sech herno gemittlech maachen bei engem Patt an Waarmen ënnerhalen. Aber mir fällt nach e Schlussaz och an, deen ech ëmmer dem André Petrus begéinen, Rien ne se crée, rien ne se perd, mais tout se transforme. An ech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Fatma Lies, ech maachen nach e Schlusswuert, well ech verstinn dech schlecht vernannt. Ech wëll onsen zwee Iwwersetzer, déi awer hei eng Wahnsinnsaarbecht geleescht hunn, ech weess net, ob er ëmmer den Tempo och agehalen hunn, deen Dir gebraucht hutt, dat ass nämlech Oetné an de Gérard. Just vum Gérard weess ech, hei steet Oetné, sinn ech falsch informéiert, also de Louis huet et falsch gesot. Mir iwwerliewen et. Oder leet och dir leed, mee ech follegen den Instruktiounen an de Gérard huet hei eng super Aarbecht gemaach. Merci. Ma da géife mer zum Schluss dann eng Kéier sangen. Ech mengen, sangen ass jo och den Ausdrock vun der Séil. Gefrot ginn nach, wann Der wëllt, de Refrain zweemol zesumme sangen, Viens, Esprit de Dieu, net ganz, just de Refrain zesumme, wann Der wëllt. Bon, wann Der et gutt geléiert hutt, dat géif mech och freeën, he? Why not? An dann, voilà. Géife mer just déi zweet Stroph huelen. Esprit de sagesse qui touche les esprits, guide tous les hommes, dat si mir, au service de la vie. A weider. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur, viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour, viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Esprit de sagesse qui guide les esprits, guide tous les hommes au service de la vie. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur, viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour, viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur, viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour, viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Viens demeure en moi. Viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Merci. Et ass elo puermol schonn ugeklong, den Honger an den Duuscht melden sech. Also ofschléissend décke Merci un Iech fir den Input vun haut, deen, wéi Der héieren huet, vun eis wäert ageschafft ginn. Merci wëll ech awer och nach eng Kéier soen fir déi kontinuéierlech Ënnerstëtzung, déi mer och kritt hu vun dem Groupe d'accompagnement a vun der Administratioun vum Formatiounshaus, well do wären der vill derbäi, do wär keng Stonn och deenen ze vill. Merci Jeanne, dass du deen Défi haut den Owend och ugeholl hues, fir bei eis ze sinn. Merci der Schoul, wou mer haut zesumme konnten hei sinn. A wann Der dono wëllt heemgoen, iergendwann, dann, fir datt d'Synodalitéit muer de Moie ka weidergoen, laaft wannechglift net fort, well et gëtt eng kleng kulinaresch Iwwerraschung. déi Der wann ech gelift fir muer kënnt, nieft deem wat Der haut den Owend scho kritt, kënnt mat op de Wee huelen. An dat Zweet, wat et nach gëtt, dat sinn d'Sandydeeg. Genau, ech hu jo ganz oft vun der Jugend geschwat. A wéi der vläit gesitt, lafen dohanne scho puer Jugendlecher ronderëm mat engem wäissen T-Shirt, wou JMJ dru steet. Dat sinn d'Journées mondiales de la jeunesse, déi nächst Joer zu Lissabon a Portugal stattfannen, wou onendlech vill Jugendlecher kommen. An déi Jugendlech gi mat An déi zerwéieren Iech den Owend. An ech wär ganz frou, wann Der hinnen um Schluss, éier Der heem gitt, e klengen Don maacht, fir hinnen dës Rees z'erméiglechen, dass esou vill wéi méiglech Jonker aus Lëtzebuerg kënne matgoen. Ech soen Iech elo schonn villmools Merci an e ganz, ganz grousse Merci un déi Jonk dohannen. An deem Sënn e grousse Merci och vun all deenen, déi eis och technesch assistéiert hunn an och vum Service Presse et Communication, déi eng wierklech grouss Aarbecht och gemaach hunn an zesummen an, jo, d'Schoul, jo, jo, déi war, Här Direkter, jo, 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 an déi an deem Sënn och gemaach ginn ass. An dofir, Dir huet et elo héieren, Keng Veranstaltung ouni Kollekt, also dat kënne mer da vläicht och mathuelen. An deem Sënn den Opruff vum Sandy, ier mer d'Schoul hei verloossen, eng Kéier en décke Merci och un den Direkter, datt mer haut konnten hei sinn an Eech nach e puer schéin a flott synodal Momenter zesummen. Ech kréie gesot, si wiere frou, wann d'Casquen géifen ofgi ginn.